Абон нӕм цыдӕр бирӕ ӕрмӕджытӕ ис. Мӕнӕй раттын хъӕуы равдысты астӕуккаг хай, мӕн ацы ӕрмӕг гыццыл фӕстӕдӕр. Аида, рацу, цӕй цы бадыс? Аида! Аида, сыст-ма, эфиры стӕм! Внимание, вы в эфире! Уый изӕр хорз эфиры равдыст йӕ рӕстӕгыл, Юра. Ну, Аида, эфир бӕргӕ рагӕй стӕм, нырма йын ӕрбамбӕрстай. Рацу, телевизормӕ кӕсджытӕ махмӕ лӕууынц. Юра, алцыдӕр хорз, фӕлӕ цыма ӕз дӕр ӕнцад нӕ бадтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Стӕй хӕдӕгай, зыдтай йӕ, абон зивӕггӕнаг адӕмы бон уый? Ды йӕ цыма хуыздӕр радзурдзынӕ, Аида, хорз дын ӕнтысы уӕртӕ зивӕг кӕнын. Ацы цымыдисаг бон Юра Герданы зиу цыдӕр радзурдзӕн ныртӕккӕ. Фыццаг хатт фӕзынди 1914 азы уӕд Колумбийы цыдис ӕрвылазон куыстад. Базарад ӕмӕ культурӕйы фестиваль сӕрмагондӕй фидаргонд уыдис иунӕг бон, цӕмӕй адӕм сӕ фӕллад суадзой, уый тыххӕй. Юра, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ацы бон хъуамӕ адӕймаг ӕппындӕр ма скуса, мӕнӕ раст мӕ хуызӕн. Ӕрдӕбон куыд бадтӕн, афтӕмӕй хъуыстон музыкӕмӕ, загътон, тагъд нӕхимӕ ацӕудзынӕн, фӕлӕ куыд ныс, афтӕмӕй мын мӕ дзӕбӕх фӕлладуадзӕн бон ӕрбайхӕлдтат. Ома, куыстӕй нӕ лидзын официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ фӕллад уагътон ӕрдӕбон. Ай дӕ фӕлладуадзын дӕр хорз у, фӕлӕ нӕ алыварс цы цӕуы, уыдонмӕ нӕ ӕппынӕдзух нӕ цӕст дарын хъӕуы. Кӕд иуӕй-иу хатт тынг ӕнахуыр хабӕрттыл бамбӕлӕм, уӕддӕр. Зӕгъӕм, дыууынӕм августы фӕбӕрӕг кӕнынц Къохоты бон. Хуымӕтӕджы йӕ не снысан кодтой. Хъуамӕ, дам, адӕм се нӕниздзинадмӕ къӕрцхъусдӕр уой. Ныртӕккӕ бирӕтӕ сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ рвитынц ӕрдзы хъӕбысы. Уым та адӕймаг хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕна чысыл тугцъиртӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ бон у тӕссаг низтӕ бахӕцын кӕнын. Хъӕуы тӕрсын сӕ чи кӕны, ахӕм тӕфгӕнаг буаргъӕдтӕй пайда кӕнын, стӕй ӕхгӕд дзаумӕттӕ дарын. Афтӕ йӕ Юра. Цӕй ацы сахатмӕ, сахатмӕ ӕрдӕгмӕ кӕд мах дӕр нӕ бахсыниккой. Мазам студийы федтай мийӕ? Цы уый зоныс, уыцы лыстӕг дыв-дывгӕнджытыл ӕууӕнк нӕй. Уый изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл райдыдтам нӕ фембӕлд. Ма нын бахӕлӕг кӕнут уӕ рӕстӕг. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин абон йӕ рӕстӕг арвыста Цӕгат Кавказы. Уыдис нӕ республикӕйы дӕр. Баздӕхт Беслӕны мемориалон комплексмӕ, йӕхи цӕстӕй федта 2004 азы уыцы ран цы ӕнӕзӕгъгӕ бӕллӕх ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон ын телекомпани НТВ-йы уацхӕссӕг Амар Магомедов ӕрбарвыста абон. Куыд уынут, афтӕмӕй президенты хӕдтулгӕ баздӕхт Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕртмӕ. Уым бӕстӕйы разамонӕгыл сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Путин ӕрзылд, террористты амынӕтты кӕм дардтой, уыцы сыгъд къулты хсӕн. Ӕдзынӕг каст цы царӕфтыд сывӕллӕтты къамтӕ дзы уыд, уыдонмӕ. Афтӕ ма президент йӕ фӕндаг ракодта Беслӕны уӕлӕмхасӕн ахуырады центртыл дӕр. Байгом сӕ кодтой 2000 дыккӕгӕм азы, цы дзы кусынц ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн цы зонындзинӕдтӕ дӕттынц, уыдон иууылдӕр Путинӕн радзырдтой. Стӕй ма мӕнӕ ныртӕккӕ куыд хъусын кӕнынц информацион агентадтӕ, афтӕмӕй Путин сӕмбӕлд Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтимӕ ӕмӕ сӕ фарста цӕмӕй цух сты, уыдӕттӕй ӕмӕ загъта, ӕнӕмӕнг паддзахад дарддӕр дӕр йе ргом кӕй здахдзӕн террористы амӕттӕгтӕм, йе уый тыххӕй. Зӕрдӕдарӕн ис ӕмӕ дзы кӕд исты рауайд. Дарддӕр президент йӕ фӕндаг акодта сыхаг республикӕтӕм. Уыдӕй нӕ хабӕрттӕм дӕр рахизӕм, нӕ, Юра? Федералон программӕ «Профессионалитет»-мӕ гӕсгӕ ахуыр кӕныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы официалон ӕгъдауӕй фӕцис документтӕ исыны ӕмгъуыд. Райдиан кълӕсты ӕмӕ скъолайы агъоммӕ педагогтӕ бацӕттӕ кӕнынӕн бюджетон бынӕттӕ радих кодтой. Амынд программӕйы педагогон колледж архайды 2024 азӕй фӕстӕмӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ колледж ацы аз рамбылдта грант 60 милуаны 500 000. сомы. Сӕ фӕрцы бӕстыхайы бакӕндзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕхсӕз ахуыргӕнӕн лабораторийӕн та балхӕндзысты кусӕнгӕрзтӕ. Ногдзинӕдтӕ фадат ратдзысты фыццӕгӕм курсӕй фӕстӕмӕ дӕсныйад арфдӕр базонынӕн. Хорз хъуыддаджы тыххӕй дзурыс, Аидӕ, фӕлӕ иугӕр ахуырады тыххӕй ныхас рацыд, уӕд ма цы зӕгъӕм, уый разындзӕн. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр йӕ пресс-конференцийы куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ математикӕ, физикӕ, стӕй англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕй. Уыдӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл аныхас кӕнын нӕ зӕрды ис республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады министры хӕдивӕг Дзанайты Маркимӕ. У нӕ студийы уазӕг. Марк, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн дӕр. Дӕ хорзӕхӕй, Марк, зӕгъ-ма, мӕн ӕрбахӕццӕ кӕны августы кӕрон ахуыргӕнджытӕ кӕд ӕрӕмбырд вӕййынц, йӕ уыцы бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй загътам, нӕ фаг кӕнынц иуӕй-иу дӕсныйӕдтыл ахуыргӕнджытӕ, уый ӕцӕг афтӕ у? Хъыгагӕн, уый цӕг афтӕ у. Сӕ нымӕц у сӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнӕм ӕмӕ уроктӕ цухгонд не рцӕудзысты. Фӕлӕ алы скъолайы хицауы дӕр фӕнды, цӕмӕй предметӕн хицӕн ахуыргӕнӕг уа, уый. Гъер уымӕ бӕллӕм. Фӕлӕ, хъыгагӕн, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй уырыссаг ӕвзаг, англисаг ӕвзаг, физикӕ, математикӕ, уыдон хауынц уыцы предметтӕм, кӕцытӕн ма нӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ хицӕнӕй ӕрбацӕуой, уымӕ гӕсгӕ. Уыдон сты хъӕуты скъолатӕ. Хъыгагӕн, горӕты дӕр ис ахӕм скъолатӕ, кӕцытӕ нӕ фаг кӕны. Уыцы предметтӕ чи хӕссы, уыдонӕн сӕ сахӕтты нымӕц у бирӕ. Ӕмӕ скъолаты хицауады та фӕнды, цӕмӕй сахӕттӕ чи сты, уыдон номхыгъдӕй дихгонд ӕрцӕуой ӕмӕ дзы алкӕмӕ дӕр фаг хауа. Гъер уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ педагогон колледжы кой скодтам, уыдон ацы аз бацархайдтой, цӕмӕй сӕ кӕй рауагътой, уыцы студенттӕ скъолатӕм ӕрбацӕуой. Ууыл тынг бакуыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Уӕдӕ металлургон институт дӕр афтӕ, уыдон информатикӕ чи дӕтты, уыдон уыцы уӕлдӕр скъолайы уадзынц ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм скъолаты. Фӕлӕ афтӕ уӕм ма кӕсӕд, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ предметтӕ хастгонд не рцӕудзысты, уымӕн уыцы уавӕрӕн гӕнӕн нӕй. Марк, кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕ фарст иу гыццыл ма бафтаудзынӕн ма йӕм. Кӕд дӕ раст бамбӕрстон, уӕд чи нӕ фаг кӕны, уыцы ахуыргӕнджыты хӕстӕ байуардзысты ӕндӕртыл. иннӕ ахуыргӕнджытыл. Ӕмӕ уӕд сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад нӕ цуддзӕни, ӕгӕр бирӕ сыл куы рос кӕна, уӕд? Ӕргом Ӕви ахуыргӕнӕгӕн та ӕгӕр бирӕ кӕд вӕййы, нӕ? О, профессионалон ӕгъдауӕй ӕвзӕр цӕттӕ не сты нӕ ахуыргӕнджытӕ, стӕй уӕд сӕхиуыл фӕстаг азты тынг кусынц. Фӕлӕ йӕ авдӕмӕ ссӕдз сахаты куы уа ахуыргӕнӕгмӕ, уӕд фӕллайгӕ дӕр бакӕны, уымӕн ӕмӕ тетрӕдтӕ дӕр бирӕ сты, йӕхи цӕттӕ дӕр хъуамӕ бакӕна уроктӕ ӕмӕ ууыл бирӕ рӕстӕг хардз кӕны. Уӕдӕ ма йӕ хӕдзарон куыстыты дӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ма уым дӕр афӕстиат вӕййы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй предметтӕн алкӕмӕн дӕр куыд нымӕц куыд амоны, зӕгъгӕ, стыр сахаты зына-нӕзына фылдӕр, уыйбӕрц кой, уӕд ахуыргӕнӕджы фылдӕр ӕвдӕлдзӕн йӕ куыстмӕ дӕр, стӕй уӕд йӕхимӕ дӕр ма ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд. Мӕн ӕрдӕбон хӕдзарон куыстыты кой скодтай, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хъӕуы чи цӕры, уыцы ахуыргӕнджытӕн та сӕ хъуыддаг бынтон ӕндӕр хуызӕн у, нӕ? Уыдон тыххӕй та куыд цы радзурдзынӕ? Уымӕн ӕмӕ ма уыдонмӕ хауы ноджы уӕлдай хӕстӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрын ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр ма хӕдзарадон куыстытӕ, цӕхӕрадӕтты ма афтӕ дарддӕр. Ма скъолаты та куыд у сӕ уавӕр уыдонӕн? Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ уым иу рӕстӕм ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны. Фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕутӕм афтӕ нӕ цӕуынц. Бирӕты нӕ фӕфӕнды уырдӕм кусынмӕ цӕуын. Уыцы хъуыддаг дӕр дзы ис, фӕлӕ ӕртӕккӕ къазна йе ргом раздӕхта. Ай дӕ хъусыс, Марк? Цалынмӕ дзы зӕгъын йӕ амонд не ссара, уӕдмӕ нӕ ацӕудзӕн, зӕгъыс. Афтӕ бӕргӕ хорз уаид. Уый дӕр ма афтӕ. Ӕфсонӕн. Ӕфсонӕн. Уыцы хъӕуты ахуыргӕнджыты тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр мӕ зӕрдӕ фӕрсинаг уыди. Кӕд нӕ рӕдийын уыд, ма ныр дӕр кусы хъӕуккаг ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, программӕ, федералон программӕ. Мӕнӕ ӕхца йын бафиддзысты, фондз азы хъуамӕ бакуса, зӕгъгӕ, йӕ цӕстмӕ йӕм исчи здахы, Уый цырен ма кӕны искӕй. Уыцы программӕ йер дӕр кусы, уӕлдайдӕр ма чи дзы архайдта, уыдонӕн сӕ нымӕц фӕфылдӕр и. Уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр дзы ис, стӕй йӕ бон хӕдзар балхӕнын дӕр у, зӕххы хай райсын дӕр у, стӕй уӕд районты хицауад, уыдон дӕр сӕм хорз цӕстӕнгас ӕвдисынц. Уӕдӕ скъолаты хицауад та бынтон уымӕн ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрцӕуой хъӕуккаг скъоламӕ кусджытӕ, ӕрыгон кусджытӕ ӕмӕ фӕфидуар уой хъӕубӕсты. Марк, мын ам нӕм нӕхимӕ дӕр уыди иу ахӕм ахуыргӕнӕг студийы иу кӕддӕр ӕмӕ афтӕ загъта, мах дӕр афтӕ ӕнхъӕл уыдыстӕм, мӕ зӕгъын, кӕд мӕнӕ ӕхцайы тыххӕй ацыди, уый йӕ зӕгъын кӕд сразӕнгард кодта. Фӕлӕ нын цы хъӕбӕрдзыхӕй загъта, нӕ, ӕз ацыдтӕн уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уым иу къласы сывӕллӕттӕ сты иу фондз хатты къаддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕрц къаддӕр куы уа, уӕд кусын дӕр семӕ ӕнцондӕр у ӕмӕ сӕ домгӕ дӕр хуыздӕр бакӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ма дзы ахӕм цыдӕр фӕзилӕн дӕр и. Ргом ын куы зӕгъон Ира, уӕд ӕз дӕр уӕд ам уыдтӕн. Уыцы ӕрыгон ахуыргӕнӕг. Уый ныхӕстӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ. Ӕцӕг афтӕ уыди. Ӕмӕ уый зӕрдӕмӕ цӕугӕ хъуыддаг у. Ахуыргӕнӕг куы хъуыды кӕна, зӕгъгӕ, мӕнӕ пайда ӕрхӕсдзынӕн ӕмӕ ма уӕлдайдӕр хъӕубӕстӕн дӕр, хъӕуккаг скъолайы, уӕд уый зӕрдӕмӕ цӕугӕ у. Ер нӕ фӕнды, цӕмӕй хъӕуккаг скъола уа, горӕты йӕ астӕу цы скъола и, уыдон цух ма цӕмӕй уой, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнджытӕй. Мӕ ууыл мах ӕнтыстджынӕй архайӕм. Стӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ скъолаты дӕр, кӕцыдӕр скъолаты ма кӕронмӕ нӕма хӕццӕ сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕ махӕн дӕр нӕ хъӕумӕ нӕ Заманхъулы раджы фесты уыцы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ тынг хицӕн кӕны, раздӕр нын цы скъола уыди, мӕ нын ныр цы ног скъола скодтой, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, гӕнӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр сты технологион домӕнтӕм гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы ног технологитӕ хуыздӕр ахадынц нӕ сывӕллӕттыл, ома ӕгӕрдӕр куы фӕфылдӕр уой, уымӕй дзы тас нӕй мыййаг? Уыцы ног технологитӕ. Тӕссаг, тӕссаг нӕу. Ӕхсызгон мын у, гайддӕр ма уӕ хъӕуы скъолайы кой скодтай. Зонут ӕй, Цӕгат Ирыстон ацы программӕйы, федералон программӕйы ӕнтысынӕй кӕй бацархайдта, уый. Мах бахаудтам раззӕгты хсӕнмӕ. Мӕнӕ дӕс регионы Уӕрӕсейы куы райсӕм, уӕд мах дӕр уыдоны хсӕн стӕм. Ӕмӕ нын бантысти фароны мӕн аз 66 скъолайы бацалцӕг кӕнын. Германы дӕхӕдӕг куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ афтӕ аив сты, ӕмӕ сӕ базонын дӕр нал и. Суанг мӕнӕ агуридурмӕ сӕ райхӕлдтой, уӕлхӕдзарӕй райдыдтой, ӕмӕ мӕнӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ чи сты, хёдоны онг. Хӕлӕг кӕнын сӕм райдыдтон раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр раздӕр цы скъола афтӕ у, ернӕм уазӕгуаты чи ссӕуы, федералон уазджытӕ, йе та мӕнӕ нӕ хӕстӕг регионтӕй, уыдонӕн махӕн дӕр мах вӕййӕм сӕрыстыр ӕмӕ сӕ куы ӕрбахонӕм, уӕд равдисынмӕ худинаг нӕу, фӕлӕ махмӕ куы бакӕсынц, уӕд фӕзӕгъынц, мах дӕр нӕм афтӕ фӕнды. Ервӕды мӕнӕ райдай техникон ӕгъдауӕй, оргтехникӕйы зӕгъай, уӕд ноутбуктӕй зӕгъай, мингай, мингай балхӕдтам. Ӕмӕ алы сывӕллон дӕр ницӕмӕй хъуаг сты, ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕ. Ӕмӕ мах бӕллӕм уымӕ, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ уавӕртӕ хъуамӕ уой афтӕ хорз ӕмӕ йӕм кусын цӕуа хуыздӕр. Уӕдӕ скъоладзау дӕр хъуамӕ ахуыр кӕна афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ бацыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ тындзы скъоламӕ. Ферӕ уымӕ бӕллыдыстӕм. Ацы аз ӕхсӕзмӕ ссӕдз скъолайы архайынц уыцы программӕйы. Уыдонӕй дыууӕ азмӕ саратдзыстӕм 20, иу азмӕ та мӕнӕ гъер сӕрды кӕронмӕ саратдзыстӕм ӕхсӕз скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕзмӕ 20. Ӕмӕ нӕ уырны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ куыд сыххӕст кӕндзысты арӕзтады кусджытӕ сӕ пълӕнттӕ, ӕмӕ нӕ афӕдз райдайдзӕн пъланау. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн ныййарджытӕн дӕр, скъоладзаутӕн сӕхимӕ, уӕдӕ скъолаты чи кусы, уыдонӕн дӕр. Уӕдӕ гъер махӕн дӕр нӕ ӕхсызгон куыннӕ уыдзӕнис. Уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Марк, гыццыл мӕ фӕнды фӕстӕмӕ раздӕхын. Ӕрдӕбон цалцӕггӕнӕн куыстыты кой куы кодтам, уӕд нын ӕй нӕ ныххатыр кӕндзысты, чи нӕм кӕсы, уыдон. Искуы фӕстиат кӕнынц ныртӕккӕ, стӕй кӕд кӕнынц, уӕд цӕй аххосӕй? Бынтон ӕрӕджы нӕ ахуырадмӕ наукӕйы министр, арӕзтады министры хӕдивӕг, ноджыдӕр ма къамисы уӕнгтӕ уыдон ӕрзылдысты, уымӕн ӕмӕ дыууӕ къуырийы бӕрц ма уыди гыццыл раздӕр. Ӕмӕ сӕ фӕндыди сӕхи цӕстӕй фенын, алы ма куыд цӕуынц куыстытӕ. Ӕмӕ ӕргом куы зӕгъон, уӕд разыйӕ баззадысты. Арӕзтады кусджытӕ радтой ныхас, зӕгъгӕ, мах уӕ нӕ фӕхудинаг кӕндзыстӕм, нӕхимӕ цы хӕстӕ райстам, уыдон рӕстӕгмӕ сыххӕст кӕндзыстӕм, ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыдзӕнис ӕхсызгон ахуыр кӕнын цалцӕггонд скъолаты. Ӕмӕ нын ног скъолатӕй тас у, мыййаг, бынтон ног скъолатӕй? Бынтон ног скъолатӕй Мӕн ацы аз нӕ зӕгъын, иннӕ аз, уый иннӕ аз. Цӕмӕ ацы аз кой дӕр скӕнӕм. Кӕд ис цӕмӕй раппӕлӕм, уӕд табуафси. Куыннӕ, Ерманы Беслӕны хъӕуы Менделеевы уынджы, уым цалдӕр бонмӕ байгом кӕндзыстӕм ног скъола. Уӕдӕ Хъызлары дӕр куыстытӕ фӕфӕуынц ног скъолайы. Уый уал уын дыууӕ скъолайы. Уӕдӕ горӕты дӕлӕ ног микрорайон чи у, уым скъола фӕфӕуы. Йӕ рӕстӕгыл дыууӕ-ӕртӕ мӕймӕ фӕуыдзӕни йӕ арӕзтады куысттӕ фӕуыдзысты ӕмӕ уый дӕр гонгонд ӕрцӕудзӕнис. Уӕдӕ ма йӕ зонут, дӕлӕ Джызӕлырдӕм цы фӕндаг ацыди, уым дӕр стыр скъола аразӕм. Иу минӕй фылдӕр сывӕллӕттӕн 1100, уыйбӕрц. Уӕдӕ ма гъер ноджыдӕр иу скъола уӕлӕ Магкаты Зураппы уынджы, уым дӕр ма скъола аразӕм. Гъер уыдон ӕнтыстдзинӕдтӕ сты, ӕмӕ дзы мах дӕр сӕрыстыр стӕм, ӕргом куы зӕгъӕм, афтӕ. Иу ныхасӕй, мӕнӕ дыккаг сменӕ кӕй хонӕм, уый нал бауадздзыстӕм. Иууылдӕр нӕ пълӕнттӕ арӕзт куы рцӕуой, уӕд... Фӕссихор-иу ахуыргӕнджытӕ фӕуӕгъддӕр уыдзысты, нӕ? Уымӕн дӕр дзы уыдзӕн гӕнӕн. Йемӕ гайддӕр ма. Афтӕ зӕгъыс, Марк, аразут скъола 1000 сывӕллонӕй фылдӕр кӕм ахуыр кӕндзӕн, ахӕм. Фӕлӕ демографион уавӕры тыххӕй куы нӕ зӕгъӕм, уӕд раст нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ уый канд Цӕгат Ирыстоны нӕу, нӕ цӕуынц уыцы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ гас бӕстӕйы дӕр мӕнӕ цалдӕр ахуыргӕнинаджы ма кӕм вӕййы, уыцы скъолатӕ арӕх ӕхгӕнынц ӕмӕ уыцы ахуыргӕнинӕгты йе ласын райдайынц ӕндӕр кӕдӕмдӕр, цӕмӕй иннӕтимӕ бирӕ уой уыцы иу скъолайы ахуырдзаутӕ. Махмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ма цӕуынц ӕви нӕ? Ргом ын куы зӕгъон, уӕд махӕн нӕ политикӕ чи у, нӕ республикӕйы политикӕ, уый афтӕ арӕзт у, ӕмӕ тындзӕм, цӕмӕй гыццыл хъӕутӕ чи сты, скъоладзауты нымӕц цыбыр кӕм у, уым уыдон дӕр бахъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, социалон ӕгъдауӕй скъола цы хъӕуы нал вӕййы, уымӕн ӕнӕмӕлгӕ нӕй. Ну, мӕлгӕ условон ӕгъдауӕй нӕ. Йӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ йӕхицӕн хӕс сӕвӕрдта, зӕгъгӕ, мах бахъахъхъӕндзыстӕм гыццыл, гыццыл нымӕц кӕм и, уыцы скъолатӕ дӕр. Ис нӕм ӕрцӕг хъӕутӕ нымайгӕ сӕ нӕ кӕндзынӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, фӕлӕ нӕм ахӕм хъӕутӕ ис, ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕндзыстӕм. Цыфӕнды зынӕй куы уӕддӕр. Дӕ ныхӕстӕ хауынц, зӕгъӕм, хӕхбӕстӕм дӕр. Ӕнӕмӕнг афтӕ. Уӕлдайдӕр фарӕстӕм къласы райдайынц ивын, нӕ? Иуӕндӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласӕн дӕр скъолайы райдайынц ахуыр кӕнын. Ома мӕхӕдӕг дӕр дӕнцӕг федтон ахӕм. Уый тыххӕй зын мӕ сӕ уырдӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ скъоладзаутӕ куыд сты, уый зонут. Йе фараст къласы сахуыр код фӕци нӕ, ӕмӕ йӕ фӕнды, зӕгъгӕ, техникуммӕ хъуамӕ бацӕуон, уымӕн ӕмӕ фӕндаг уӕлдӕр скъоламӕ техникумы уылты афтӕ йӕм кӕсы, ӕмӕ ӕнцондӕр у. Ома ам ӕддӕр райсдзынӕн, сахуыр кӕндзынӕн истӕуыл, ӕмӕ ма уӕлдӕр скъоламӕ дӕр бахаудзынӕн ӕнцонӕй, ӕнцондӕрӕй. Ӕмӕ уымӕн, уымӕ гӕсгӕ мах зӕрдӕхудт нӕ исӕм, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи у, ӕмӕ кӕд кӕстӕр фӕлтӕр сӕхицӕн ӕвзарынц ахӕм фӕндаг, уӕд мах ӕрмӕстдӕр уавӕртӕ хуыздӕр кӕнӕм. Гайддӕр ма сӕ къухы уый. Марк, афтӕ загътай, афтӕ йӕм кӕсы, ӕмӕ ууылты ӕнцондӕр у, ӕмӕ афтӕ нӕу? Бынтон афтӕ нӕу. Уӕлдӕр скъолайӕн йӕ домӕнтӕ чи сты? Уӕлдӕр скъолайӕн йӕ домӕнтӕ фидаргонд сты. Ӕмӕ йӕм 11 къласы куы фӕуай, уӕлдай нӕу, фӕнды уыцы фӕндагыл ӕрбацу, фӕнды техникумӕй ссу, йе та колледжӕй. Уӕлдай нӕу, уымӕн ӕмӕ фӕлварӕнтӕ, ӕвзарӕнтӕ, уыдон иухуызон сты. Цы ам, цы уым. Ам мӕнӕ ЕГЭ-тӕ дӕттӕм, уым та экзаментӕ раздӕр дӕр куыд уыди, афтӕ. Ма билеттӕ зӕгъынмӕ хъӕуы. Билеттӕ гӕсгӕ, о. Фӕлӕ билеттӕм дӕр дзуапп дӕттын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ йӕхи бацӕттӕ кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Билеттӕн дӕр сӕхи зындзинад и, ӕз дын зӕгъын, ӕз уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ лӕвӕрдтон, цыдӕриддӕр мӕм фӕлварӕнӕй касти мӕ царды, уыдон раст зӕгъгӕ фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕмӕ иугӕр уыцы ныхас рацыди, уӕд, Марк, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ ахуыргӕнӕн программӕтӕ мӕнӕ дурдзӕджындзтау ӕнӕивгӕ баззадысты ӕви сӕ фӕхъӕуы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссын? Тынг раст ӕй бахахх кодтай. Зонут ӕй, ног федералон стандарттӕ рацыдысты, уый. Мӕнӕ сыл дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Ӕмӕ уыцы стандарттӕм гӕсгӕ чингуытӕ чи сты, уыдон дӕр ивдгонд ӕрцыдысты. Стӕй зонут, что генералон политикӕ чи у, федералон министрад, рухсады министрад уынаффӕмӕ гӕсгӕ раздӕр уыди бар ӕмӕ скъолатӕ чи сты, стӕй ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр, уыдон ӕвзӕрстой, автортӕ сбирӕ сты, сӕ къордтӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ сӕ куыд фӕндыди, афтӕ сӕ бон уыди, къазна разы уыди, ӕмӕ сӕ куыд фӕндыди, афтӕмӕй куыстой, зӕгъгӕ, мах кусдзыстӕм мӕнӕ ацы чиныгыл, мах кусдзыстӕм мӕнӕ ацы автортӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ ног уынаффӕмӕ гӕсгӕ ис федералон стандарт ӕмӕ бӕрӕггонд ӕрцыдис Уӕрӕсейы номхыгъдӕй, кӕцы автортӕм гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты Уӕрӕсейы иууыл скъолатӕ дӕр иухуызон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ йе рфарон дӕр ног чингуытӕ райстам. Ацы аз ӕртӕккӕ скъолаты библиотекӕтӕм ласт цӕуынц. Ӕмӕ фарон дӕр ма ацы азмӕ мах иууылдӕр фӕуыдзыстӕм ног чингуытӕ, ног федералон стандартты домӕнмӕ, домӕнтӕм чи сты, чи хауы, уыдон. Марк, ӕй дӕ бахатыр кӕ, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон ивддзинӕдты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мах бафӕлвӕрдтам нӕ цӕрджыты дӕр афӕрсын уыцы хъуыддӕгтӕй. Цымӕ уыдон та цы хъуыды кӕнынц, цы баивиккой ахуырадон программӕты, стӕй сӕ се ргом тынгдӕр аздахын цӕмӕ фӕнды ӕмӕ хӕрзцыбыр ӕрфарст сарӕзта нӕ уацхӕссӕгмӕ ма йын бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй. Цӕмӕй раздӕхӕм нӕ раздӕр ахуырдзинадмӕ иумӕ, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕ раздӕхой кӕсынырдӕм. Ӕртӕккӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ цы аргъӕуттӕ цы сывӕллӕттӕ сӕ не мбарынц. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ницы баивин. Цалдӕр сахаты куы фӕфылдӕр кӕниккой ирон ӕвзаджы урочытӕ. Ой. Алцыдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Алцыдӕр сӕ. Ирон ӕвзаджы сахаттӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕ фылдӕр зоной. Нӕ горӕты цӕрджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй сӕ фӕнды ирон ӕвзаджы урочыты фылдӕр кӕнын сахӕтты. Уый мын уӕлдай ӕхсызгон у. Гъер фылдӕр кӕныны тыххӕй ӕртӕккӕ ӕз нӕ дзурдзынӕн, уымӕн дӕр бӕргӕ уавӕртӕ йын куы уаид, фӕлӕ уал сӕ нымӕц къаддӕр цӕмӕй ма фӕуа, уый тыххӕй нӕ министр Албегты Эллӕ уый фидарӕй сныхас кодта, стӕй уынаффӕ рахаста, иунӕг скъола дӕр хъуамӕ ма бауадзӕм ахуыры программӕйы пълӕнтты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы сахӕттӕ фӕкъаддӕр уой, уымӕн гӕнӕн нӕй. Уӕлдайдӕр ма йӕ зонут, уӕхӕдӕг дӕр телеуынынад дӕр дзырдтам, тынг бацархайдтам ацы аз дӕр ӕмӕ фарон дӕр, цӕмӕй ног программӕтӕ арӕзт ӕрцӕуой, уымӕ гӕсгӕ. Ног федералон стандартты кой не скодтам, ӕмӕ уыдон хауынц ирон ӕвзагмӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнувыдӕй бацархайдтой махӕн ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй уыд дӕсныдзинад кӕмӕ и, уыдон дӕр автортӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодтой. Федералон экспертизӕ ацыдыстӕм ӕмӕ уымӕй сӕрыстыр стӕм. Йе уыцы ног программӕтӕм гӕсгӕ та фыст цӕуынц чингуытӕ, ног чингуытӕ. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы рацӕудзысты, уымӕ дӕр хорз бацӕттӕ кодтам. Уый мын ис нӕм сӕрмагондӕй ирон ӕвзаджы центр дӕр нӕ юр, уый дӕр мӕм гӕсгӕ кусы уыцы хъуыддӕгтыл. Хер уыдон сӕ тӕккӕ сӕ тӕккӕ астӕу сты уыдон. О, ӕмӕ ӕрбатымбыл кодтой, чингуытӕ чи фыссы, уыдон автортӕ ӕрбатымбыл кодтой сӕ алыварс ӕмӕ уыцы иухуызонӕй иумӕ архайынц. Ӕмӕ нӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр уый тыххӕй. Ӕрынцонӕй ацӕуын федералон экспертизӕ, уый бирӕтӕн не нтысы. Мах ацыдыстӕм. Куыдӕй фӕцӕуынц уыцы экспертизӕ? Афӕдзӕй-афӕдзмӕ алы дыууӕ азы, алы ӕртӕ азы куыд, куыд вӕййы? Фондз азы иу хатт. Фондз азы иу хатт. Фондз азы иу хатт. Ӕмӕ кӕд ацыдыстут, зӕгъыс? Мах фарон ацыдыстӕм программӕтӕ, цӕттӕгонд ӕрцыдысты фарон. Ацы аз райстам о зӕгъгӕ нын загътой. Йе рчингуытӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ рауадзӕм. Иннӕ уыдзӕни, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд 2012 ӕстӕм азы. Афтӕ. Ага. Ӕмӕ уыцы фондз азмӕ, уымӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ гыццыл цыбырдӕр рӕстӕгмӕ сӕ нӕй кӕнын ӕви фаг уымӕн ӕрфондз азы ӕгӕр фӕстиат нӕ вӕййы, уый? Уый къазна сфидар кодта. Фондз азы иу хатт чингуыты хъуамӕ аивой. Йе цы ивддзинӕдтӕ сӕм бахӕссӕм, уыдон та бӕрӕггонд вӕййынц уыцы фондз азы дӕргъы. Ерӕй зонут, ног чиныг рацыди истори, Уӕрӕсейы истори. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, мӕхинымӕр фӕнысан кодтон, фӕлӕ зӕгъын иугӕр. Цӕттӕ дӕн уӕдӕ дзуапп раттынмӕ. Мӕ райдай уӕд. О, уыцы чингуытӕ рацыдысты знон, мӕнӕ ме рбацыд агъоммӕ. Райстам сӕ знон ӕмӕ сӕ скъолатыл ласынц, уарынц сӕ. Хъуагдзинад дзы ницӕмӕй уыдзӕни. Уӕдӕ Ирыстоны истори дӕр зонут, тынг ӕнувыдӕй бакуыстой ӕртӕккӕ Бзарты Руслан ӕмӕ йе мбӕлттӕ, йӕ коллегӕтӕ. Уыдонӕн сӕ экспертизӕмӕ цӕттӕ сты гӕххӕттытӕ. Иу цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ арвитдзыстӕм ӕмӕ хъуамӕ йӕ рауагъдады рацӕуа ацы аз нӕ къухы куы бафта, уӕд уый уыдзӕн тынг хорз. Фӕлӕ ног азы райдианы бафтдзӕн уый нӕмӕнг. Марк, Ирыстоны истори бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, уымӕн ӕмӕ дзы чидӕртӕ сӕхи дӕр ма фенынц. Уыцы бынӕтты хъуамӕ мах уыдаиккам, зӕгъгӕ, уыцы хъазуатон хабӕрттӕ хъуамӕ махмӕ хаудаиккой. Ацы хатт ыл нӕ уыдзӕни, йӕ ныхмӕ чи сдзура, ахӕмтӕ, ӕви уыдонмӕ хъусын дӕр нӕ хъӕуы? Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хъусын хъӕуы алкӕмӕ дӕр. Уый махӕн не хӕс у. Ӕндӕр хъуыддаг та у, къордтӕ чи сты, къордтӕ, сӕ бон ныффыссын кӕмӕн у чингуытӕ, уыдон уыйбӕрц бирӕ не сты. Ӕмӕ хӕрзӕггӕ хӕлӕг кӕнынц кӕрӕдзимӕ, уыцы адӕмы нымӕц дӕр бирӕ нӕу. Хер хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ ис конкурс. Мӕ уыцы конкурс чи рамбула ӕргомӕй, уый чиныг дӕр ныффыссӕни. Ируал нӕм ис ахӕм къорд, кӕцыйӕн йӕ уавӕртӕ дӕр амонынц, дӕсныдзинад дӕр сӕм ис, зонындзинӕдтӕ дӕр сӕм фаг ис. Бзарты Русланы чи нӕ зоны Уӕрӕсейы, уӕдӕ йе мбӕлтты дӕр афтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыццаг къахдзӕфтӕ уыдон скодтой. Хер кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ хӕлӕг чи кӕны, уый та сӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын, ӕмӕ сын ӕй мах тынг ӕнувыдӕй лӕмбынӕг бамбарын кӕндзыстӕм. Марк, ӕз ма дзырдтон, мӕнӕ нӕ истори йӕхи чи хоны, ахӕмтӕй дӕр. Уыдонӕн дӕр дзуапп ссардзыстӕм. Ссардз. Ӕргомӕй. Хорз бамбӕрстон дӕ. Юра, уӕдӕ нӕ ныхасы кӕрон ма нӕ исты фӕнды? Кӕрон цыдӕр фӕрстытӕ ма мӕм ис ӕмӕ ма сӕ куы раттин, уый мӕ фӕнды. Марк, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ тынг сарӕх сты ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, дам, стӕй федералон ӕмвӕзадыл дӕр сӕ хъусӕм, иумӕйаг паддзахадон экзамен аивӕм ӕй, ма аивӕм, аивӕм ӕй, ма аивӕм, дыууӕ дихы фӕци ӕхсӕнад. Дӕумӕ дӕхимӕ цавӕр хъуыдыйы? Дыууӕ дихы кӕй фӕци, ууыл разы дӕн. Ӕцӕг афтӕ у. Стӕй уӕд уый мӕнӕ знон нӕ уыди, ӕндӕрӕбон дӕр нӕ уыди, иу цалдӕр азы размӕ уыди. О, ер мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Скъоладзау ӕрбацыди, уӕд ӕй мах хъуамӕ фараст азмӕ, ОГЭ куы фӕдӕтты, уӕд, йе та 11 азмӕ афтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ризгӕ куыннӕ кӕна, зӕгъгӕ, мӕнӕ экзаменмӕ цӕуын. Мӕнмӕ ерӕ афтӕ кӕсы. Уӕлдай нӕу, фӕнды тест ныффыс, фӕнды билет сис, дӕ зонындзинӕдтӕ фаг куы нӕ уой, уӕд тӕрсгӕ дӕр кӕндзынӕ, ризгӕ дӕр кӕндзынӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, уыйбӕрц тӕссагӕй дзы ницы и, уымӕн ӕмӕ махмӕ ис уыйбӕрц тыхджын ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц сывӕллӕттӕн ӕмӕ ма сӕ цӕттӕ кӕнынц афтӕ, ӕмӕ сӕ бон ӕнцонӕй раттын куыд уа, фӕлварӕнтӕ дӕр, стӕй экзаментӕ ОГЭ-уа, ЕГЭ-уа уӕлдай нӕу. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ алы рӕтты дӕр, алы хъӕуты дӕр ахуыргӕнджытӕ иухуызӕн сты? Ома, мын афтӕ нӕ фӕзӕгъын, сывӕллон ахуыр кӕнын куы фӕнда, уӕд кӕмфӕнды дӕр йӕ бон суыдзӕн ахуырад райсын, йӕ къахыл дӕр слӕууын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр бирӕ рӕтты ахуыргӕнджытӕ афтӕ хорз нӕ вӕййынц. Ома, афтӕ мын загътай ныртӕккӕ уыцы хъӕддых ныхасӕй алы ран дӕр, зӕгъгӕ, фӕлӕ Разы нӕ дӕн демӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз рагӕй кусын ахуырады. Уый ӕмбарын. Ӕмӕ ахуыргӕнджыты хорз зонын иууыл районты дӕр, республикӕйы. Ӕмӕ уӕлдайдӕр ма йӕ зонын нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ алчидӕр тӕккӕ йӕхиуыл кусы. Уымӕн ӕмӕ. йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы фехсайа, йӕ зонддзинӕдтӕм, уӕд уыцы ахуыргӕнӕг хауы, зноны бон чи баззади, уыдоны нымӕцмӕ. Мӕ уымӕн та уымӕ ахӕм уавӕртӕ нӕй скъолаты ӕртӕккӕ, ӕмӕ мӕнӕ зивӕггӕнгӕ кусы, куыд фӕнды, афтӕ, уӕлӕнгай. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ къазнайы домӕнтӕ фӕтыхджындӕр сты, фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ дзуапп хӕссын байдыдтой ахуыргӕнджытӕ дӕр. Нӕ радтай куыд ӕмбӕлы, афтӕ зонындзинӕдтӕ скъоладзауӕн, уӕд афӕдзы кӕрон куы рцӕуа, уӕд уый ӕнӕмӕнг рабӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ алчидӕр йӕ аххос уӕд йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг исы. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ хъӕуы уый? Уымӕ гӕсгӕ аттестацийы рӕстӕг дӕр куы рцӕуы, уӕд хуымӕтӕджы тыхсын нӕ байдайынц. Фӕлӕ йӕ зонындзинӕдтӕ лӕмӕгъ кӕм сты ӕмӕ йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ кӕмӕн ӕхсайы, уыдон бакатай вӕййынц, зӕгъгӕ, ма мыййаг куы нӕ ацӕуон аттестаци. Ӕмӕ уӕд уый стыр худинаг у. Дӕ худинагдзинад куы айхъуса, уый кӕй фӕнды ӕртӕккӕ? Куыд фӕзӕгъынц, дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг нӕ? Дӕхӕдӕг ӕмӕ дӕ зонындзинад. Марк, иу хъуыддагӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын. Ӕрхъуыдыгонд зонд, мӕнӕ уырыссагау искусственный интеллект кӕй хонынц, уый, уый ахӕм стыр санчъехтӕ кӕны ныртӕккӕ не хсӕнад ӕмӕ йын, мӕнмӕ гӕсгӕ, нырма ӕнхъӕл дӕр нӕма стӕм, кӕцырӕттӕм бавнӕлдта йӕхӕдӕг уыцы зондӕй, уый. Куыд дӕм кӕсы, ахуырадыл, мӕнӕ мах куыд ӕмбарӕм ахуырад, уыцы хъуыддагыл фалдӕр нӕ ахӕцдзӕни, мӕнмӕ бауадзут, зӕгъгӕ, уыцы ӕрхъуыдыгонд зонд? Афтӕ дзы куы тӕрсӕм, уыйас Мах цы тӕрсӕм, ма тӕрсӕм, уый дыууӕйыл у, фӕлӕ нӕ йӕхӕдӕг куы фӕтӕрсын кӕна. Уыйбӕрц тӕссаг нӕу. Ӕртӕккӕ уыцы къахдзӕфтӕ кӕны ӕцӕгӕй, фӕлӕ ахуыргӕнӕг куыд радта зонындзинӕдтӕ, афтӕ интеллектуалон ӕгъдауӕй чи дӕтты, уымӕн зӕрдӕ йын уыйбӕрц нӕй. Йӕ хъармдзинад дӕр уыйбӕрц тыхджын нӕу. Мӕнӕ ахуыргӕнӕг урок куыд радта, уый та у бирӕ тыхджындӕр. Ӕмӕ ӕз дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын. Цас ӕмбӕлы, уыйас ӕрбацӕуӕт ахуырадмӕ. Мах дзы пайда скӕндзыстӕм. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг уыди, ис ӕмӕ уыдзӕн. Стӕй уыцы ахуыргӕнӕг кусдзӕни мӕнӕ хӕрзгыццыл сабиты, цӕмӕй аккаг уӕнгтӕ сӕ рауайа ӕхсӕнадӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Уый цӕг афтӕ. Уымӕн ма ахуырад ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ хӕрзгыццылтӕй райдайы. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ махӕн нӕ домындзинӕдтӕ рӕвдауӕн цӕхӕрадӕтты чи кусы, уыдонмӕ фӕтынгдӕр сты. Тынг лӕмбынӕгӕй сӕм кӕсын байдыдтам. Уӕлдайдӕр ма хъомыладон куыст чи кӕны, уыдон та цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтыл сӕхӕдӕг дӕр уӕлдӕр схӕцой ӕмӕ фӕуӕлдӕр фӕфидардӕр уой сӕ зонындзинӕдтӕ, ууыл мах ӕртӕккӕ тынг ӕнувыдӕй архайӕм. Цӕгдӕр афтӕ у. Аида, гыццылтӕй, гыццылтӕй алцыдӕр цы дзӕбӕх вӕййы, нӕ фӕлӕ. Уый бӕлвырд у, Юра, раст зӕгъыс, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мыздӕй афтӕ нӕ зӕгъис. Уӕдӕ дын дӕ зӕрдӕ ӕлхӕнон. 2025 азы нӕ мыздыл хъуамӕ бафта. Мӕнӕ кӕс, сбӕрӕг ис, иннӕ азы ӕппынкъаддӕр мызд цас уыдзӕн, уый. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕппынкъаддӕр мызд фӕфылдӕр уыдзӕн 17 процентмӕ ввахс. Ацы закъон йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн мӕймӕ ӕппынкъаддӕр 22 400 сомы исын. Ахӕм диссаджы хъусынгӕнинаг дӕр нӕм ис. Ӕмӕ уый, уый цӕг афтӕ у, цӕг афтӕ у, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ къазна дӕр йӕхӕдӕг, йе махӕн нӕ республикӕйы хицауад чи сты, уыдон дӕр уыцы фарстатыл тынг ӕнувыдӕй архайынц. Зонут ӕй, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло цалдӕр уынаффӕйы рахаста, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ фыццаг аз кусынц, кӕцытӕ кусынц дыккаг аз, уыдонӕн хицӕн йӕ номӕй хицӕн ӕфтуӕнттӕ цӕуы сӕ мыздмӕ дӕр. Ӕмӕ уӕдӕ ермӕнӕ конкурстӕ, уӕдӕ лауреаттӕ, уӕдӕ премитӕ, уыдон дӕр иууылдӕр ууыл архайынц, цӕмӕй гыццыл сӕ сӕхиуыл фервӕссой мӕ сӕ зӕрдӕ фӕфидардӕр мадзӕлттӕ цӕмӕй фӕфидардӕр уой, ууыл. Ӕмӕ уын бантысӕд, кӕд уыцы хъуыддӕгтӕн дӕр бар дарут, уӕд. Юра, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъусынгӕнинӕгтӕ нӕма фесты, нӕ? Нӕма фесты. Ис ма нӕм иу. Нӕ программӕйӕн уӕддӕр кӕрон кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ программӕйы фыццаг хайӕн кӕрон скӕнӕм, Юра куыд загъта, афтӕмӕй ма зӕгъдзыстӕм иу бӕрӕгбоны тыххӕй. Абон у медицинон шофырты бон. Йӕ истори цӕуы раст незамантӕй, уырдӕттӕй ма куы пайда кодтой, уӕд. Фӕлӕ фыццаг хатт тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕты тыххӕй уынаффӕ нысангонд ӕрцыд 1487 азы. Испайнаг горӕт Малагайы динимӕ баст быцӕу рӕстӕг цӕф салдӕтты тохы быдырӕй ласын бахъуыд. Испанийы уӕды сылгоймаг паддзах Изабелла уынаффӕ уынаффӕ рахаста, цӕмӕй саразой сынтӕджытимӕ фургонтӕ. Афтӕмӕй уыцы фӕтк ныффидар. Бирӕ азты медицинон транспортӕй пайда кодтой ӕрмӕст хӕстон цауты рӕстӕг. Фӕлӕ 1132 азы Лондоны емынӕ куы апарахат, уӕд рынчындӕттӕм ласын райдыдтой дохтыры ххуыс кӕй хъуыд, уыдоны се ппӕты дӕр. Куыдфӕстӕмӕ бӕхуӕрдӕттӕ сындӕггай баивтой хӕдтулгӕтӕй, ныры дуджы пайда кӕнынц транспорты бирӕ хуызтӕй, хӕдтулгӕтӕ, хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ суанг дондзӕуӕг наутӕй дӕр. Тагъд ӕххуысы шофырты хӕс у рынчыны бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын, фӕлӕ бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕд сӕ бон у фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын дӕр. Ӕнӕниздзинады сӕраппонд чи тох кӕны, уыдон та кӕддӕриддӕр сӕхӕдӕг ӕнӕниз уӕнт. Ӕнӕмӕнг. Марк, дӕуӕн стыр бузныг абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Ахуырады сӕргъы лӕууын уый ӕнцон хӕс нӕу. Сымахӕй аразгӕ у дарддӕр нӕм цы нхъӕлмӕ кӕсдзӕн, уый, ӕмӕ уыцы бӕрнондзинад кӕддӕриддӕр хъуамӕ ӕмбарат, уый у Ирыстоны фидӕн. Бузныг. Бузныг уарфӕтӕй. Ер къуырийӕ зына-нӕзына цалдӕр боны фылдӕр йеддӕмӕ нал баззади, цӕмӕй ахуырады раз райдайдзӕнис. Мӕ агъоммӕ арфӕ кӕнын скъоладзаутӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, хъомыладон куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр, уӕдӕ скъолаты сӕргъыл чи лӕууы, уыдонӕн дӕр, иууылдӕр чидӕриддӕр бар дары ахуырадмӕ, уыдонӕн амондджынӕй куыд байдайа нӕ афӕдз, ӕмӕ иннӕ ацафон нӕ бон не нтыстдзинӕдтӕй сӕрыстыр уа, цы уа, уыцы арфӕ се ппӕтӕн дӕр кӕнын ӕз. Не ппӕтӕн дӕр бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Хуссар Ирыстоны уыдис Хетӕгкаты Къостайы номыл преми раттыны тыххӕй паддзахадон къамисы ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта фӕсбыцӕу нывылдзинады хъуыддӕгты фӕдыл президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Преми фӕдӕттынц литературӕ, аивад, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонады чи фесгуыхы, уыдонӕн. Ӕмбырды сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, хорзӕхы аккаг суыдзысты 2010 азы фыццӕгӕм июнӕй ацы аз фыццӕгӕм июнмӕ рухс цы уацмыстӕ федтой, уыдон. Дыууын цыппӕрӕм майы уал мыхуыргонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы тыххӕй уагӕвӕрд. Уымӕ гӕсгӕ уацмыстӕ бадӕттын хъуыд фыццӕгӕм августмӕ. Ӕдӕппӕтӕй къамисы уӕнгтӕ преми райсынӕн бахатыдысты 12 хатты. Фӕткмӕ гӕсгӕ къамисы уӕнгтӕ фыццӕгӕм августы сӕхгӕдтой ӕндӕр курдиӕттӕ исыны мгъуыд. Ныр ӕвзардзысты премийы аккаг чи суыдзӕн, уыдоны нӕмттӕ. Афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цӕттӕ кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилейыл аккагӕй сӕмбӕлынмӕ йӕ райгуырды бон адӕм фендзысты аивадон ӕмӕ хуызистыты равдысты. Сфӕлдыстадон ерыстӕ, спектакльтӕ, литературон изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм мадзӕлттӕ. Къостайы гуырӕн боныл ӕмбӕлгӕйӕ мах дӕр мах кад кӕнӕм канд иу адӕймаг ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ регионы культурон бынты хъӕздыгдзинадӕн, ӕнӕнымӕц историон ӕвӕрӕнтӕн. Поэты номимӕ баст уыдзысты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бонтӕ Мӕскуыйы дӕр. Цӕудзысты фарӕстӕмӕй фынддӕсӕм октябрьмӕ. Цы ма дзы фендзыстӕм, цӕмӕн ма уыдзыстӕм ӕвдисӕн, уыдоны тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Йӕ рӕстӕгыл ӕмбӕлӕм нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барисыл. Гас нӕм цу, Барис. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абоны тыххӕй. Барис, дӕ хорзӕхӕй, цы ма нӕ загътам, мӕнӕ ныртӕккӕ цы ранымадтам, уыдоны хсӕн ма цы баззади, цы ма фендзыстӕм уыдонӕй? Уый уыдзӕнис паддзахады ӕмвӕзадыл чи цӕудзӕни, ахӕм мадзӕлттӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай алы район дӕр, алы сфӕлдыстадон цӕдис дӕр цӕттӕ кӕны йӕхи хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хъуамӕ сымбӕла йӕхирдыгонау уыцы стыр бӕрӕгбоныл. Зӕгъӕм, мах Фысджыты цӕдис, Стыр Ныхас ӕмӕ Къостайы ӕхсӕнад рагӕй кусӕм иумӕ ӕмӕ уал нӕ зӕрди алы районы дӕр Къостайы тыххӕй ӕмбырд саразын, цӕмӕй фембӕлӕм Къостайы сфӕлдыстад зынаргъ кӕмӕн уыдоныл. Уал абон ныридӕгӕн уыдыстӕм уӕртӕ Мӕздӕджы районы, Беслӕны районы, Горӕтгӕрон районы, Хуссар Ирыстоны, ацыдыстӕм Лабӕмӕ дӕр. Нӕ зӕрди ацӕуын Озрекмӕ дӕр зындгонд куыд уым цӕрынц нӕ ӕмзӕххонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ алы районы дӕр сӕмбӕлӕм. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн та фынддӕсӕм октябрмӕ хӕстӕг уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг бӕрӕгбон, ома сфӕлдыстадон цӕдистӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕнис аккаг ӕгъдау Кёсы стыр бӕрӕгбоны фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма бахатыдыстӕм горӕтгӕрон районы разамындмӕ, цӕмӕй Къостайӕн дӕр вӕрд ӕрцӕуа. Октябрьский районы центры цыртдзӕвӕн. Иннӕ авд районы уже вӕрд ӕрцыдис Къостайы цыртдзӕвӕн, Ерманӕн дзы баззад горӕтгӕрон районмӕ. Ӕмӕ иу бон Платы Альбина? Альбина бафарста районы хицауӕй, мӕнӕ Къостайы оргкомитет куыд уыцы ран, ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, Йосы рӕстӕгмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ йой уыдзӕни хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕудзысты йӕ размӕ, кӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕндзысты поэзийы бӕрӕгбонтӕ, уымӕн ӕмӕ Къостайы Дзӕуджыхъӕуы Ирон театры цур цы цыртдзӕвӕн и, уырдӕм ӕрбацӕуын алкӕй бон нӕ бавӕййы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, районы центры цыртдзӕвӕн ис, мӕ йӕ уыцы ран скӕнӕн ис районы бӕрӕгбон, ӕмӕ тынг хорз уыдзӕнис уыцы хабар чи у, уый. Нырӕй Барис кӕмӕн бабар кӕндзысты уыцы цыртдзӕвӕн саразын, уый бӕрӕг нӕма у, нӕ? Бӕрӕг у. Уый у Хайты Ибрагим. Ибрагим. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй Къостайы бюсттӕ кӕнынмӕ у тынг дӕсны, йӕ куысттӕ цӕуынц адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ та йӕм ногӕй бахатынц уый тыххӕй. Уӕд ма мӕ тахӕм фарст ис, мӕнӕ Нары дӕр цӕуынц куыстытӕ, цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ дзы ӕз куы уыдтӕн мӕнӕ сфӕлдыстадон къордимӕ, уӕд мах федтам ӕрмӕстдӕр нырма уал фыццаг райдайӕны уыдысты сӕ куыстытӕ ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дзы уыдзӕн мӕнӕ адӕм сӕ фӕллад кӕм уадзой, стӕй дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ туристон ӕвнӕлдӕй ве куыд зӕгъон растдӕр нӕ уыдзӕни, нӕ? Ома, цӕмӕй туристтӕ дӕр цӕуой, феной, бынат цы уа, сӕ фӕллад кӕм суадзой, хӕрӕндон дӕр, дам, дзы чи зоны уыдзӕн. Мӕгер ходы уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ, уыцы рӕсугъд мӕнӕ Къостайы бӕрӕгбон куы сымбырд уой иууылдӕр иумӕ, уӕд уый Нырӕй куыд растдӕр куыд зӕгъон, бахъыгдардзӕн ӕви нӕ бахъыгдардзӕнис, ӕви раст кӕнӕм? Нӕ бахъыгдардзӕни, фӕлӕ нӕ аразджытӕй афтӕ сты мӕ алыхатт дӕр раджы кӕнынц. Дзӕбӕх куы бацархайдтаиккой нӕ ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ куы сцӕттӕ уыдаид, уӕд дыууӕ Ирыстоны уым ӕрӕмбырд уыдаиккой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Нар ахӕм ран ӕвӕрд ис, ӕмӕ дыууӕ Ирыстон уын йӕ тӕккӕ астӕу. Мӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр бирӕ адӕмы фӕфӕнды, цӕмӕй уырдӕм ӕрцой мӕ кад скӕной Къостайы не бӕрӕгбоны рӕстӕджы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, аразджытӕ чи сты, уыдон афоныл сӕ куыст нӕ фесты, ӕмӕ дзы ахӕм стыр бӕрӕгбон нӕ уыдзӕни, раздӕр-иу дзы куыд уыди, ахӕм. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕджы конд ӕрцӕудзӕнис. Цӕгат Кавказ ис хорз дӕнцӕгтӕ, цӕмӕй ахӕм рӕттӕ сдзӕбӕх кӕной, уый тыххӕй. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй Гуниб баст у имам Шамилимӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы авайрӕгтӕ, дагестайнӕгтӕ ахӕм диссаджы районы горӕт сарӕзтой, мӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Йӕхӕдӕг Барис туристты йӕхимӕ чи лвасы, ахӕм сфӕлдыстадон бындур дӕр Туристты дӕр, стӕй бӕстӕзонӕн хабӕрттӕ кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Ис дзы пысылмон мӕзджыт, ис дзы чырыстон кувӕндон, ома йӕ зӕрды кӕмӕн уа скувын, уымӕн йӕ бар уыдзӕнис. Тынг диссаджы хорзӕй скодтой дагестайнӕгты. Ӕз дзы иу афӕдзы размӕ уыдтӕн, мӕнӕ Гамзатовӕн урс хърихъуппыты бӕрӕгбон куыд и, уыцы ран нӕ уырдӕм аластой, мӕ мӕхи цӕстӕй федтон. Йӕ бынат чи у, уый у бирӕ ӕвзӕрдӕр Нарӕй. Нары ӕрдз чи у, нӕ, стӕй авналӕнтӕ, уыдон сты бирӕ, бирӕ ӕнцондӕр аразӕн алы хъуыддӕгты дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Нарӕй саразын хъӕуы канд туристты улӕфӕн бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ дзы хъуамӕ бӕлвырд уа, Нар ирон адӕмы цы нысан кӕны, уый хъуамӕ рох ма рцӕуа ӕмӕ йӕ алы фезмӕлд дӕр хъуамӕ баст уа Къостайы номимӕ. Мӕ йеуӕд нӕ бон зӕгъын уыдзӕнис, нӕ бон цы уыди, уый сарӕзтам. Уӕд мах дӕр фарстон, мӕнӕ арӕзтадон куыстытӕ чи кодта, уыцы нӕлгоймаджы мӕм афтӕ бамбарын кодта, ома дарддӕр мӕнӕ цы фӕзы кӕнӕм нӕ куыстытӕ, ӕрмӕстдӕр уымӕ не ргом здахӕм, ома дарддӕр не вналдзыстӕм, мӕнӕ зӕгъӕм, Къостайы музеймӕ, афтӕ дарддӕр уырдӕм не вналдзыстӕм. Стӕй, чи зоны, мах ма ууыл дӕр тыхсын райдыдтам не сфӕлдыстадон къордимӕ, ома цалдӕр цӕрӕджы ӕмӕ дзы ӕмӕ уыдон та цы зӕгъдзысты, ӕмӕ ныр туристтӕ дӕр куы сбирӕ уой, ӕмӕ уыдон дӕр раст зӕгъгӕ, Юры, мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, ныртӕккӕ сӕ хъӕзтытӕ ракӕндзысты, фӕлӕ нӕ куы радзырдтой, мӕ тынг хорз у, мӕ знауи дӕр адӕм нӕй, мӕ мӕнӕ кӕдӕй Уыцы адӕм чи сты, нӕ, уыдоны бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй цы арӕзт, цы мадзӕлттӕ дзы арӕзт цӕуы, цӕмӕй уыдон дӕр уым архайой. Стӕй ма бирӕ наронтӕ, дзӕбӕх уавӕртӕ дзы куы уа, уӕд ма фӕстӕмӕ Нармӕ ацӕудзысты, рагӕй дзы чи царди, уыдон. Рӕстӕгмӕ горӕты чи цӕры, кӕнӕ лагерь, уыдон дӕр фӕстӕмӕ здӕхдзысты. Уӕртӕ ма Куырттаткоммӕ бакӕсут, бынат дзы нал баззади, бынат. Мӕ уымӕ гӕсгӕ алцыдӕр аразгӕ у фадатӕй. Мӕ дзы хорз фадӕттӕ куы уа, уӕд хохӕгтӕ фӕстӕмӕ аздӕхдзысты, мӕ нӕ хӕхтӕ ӕдзӕрӕг нӕ уыдзысты. Барис, фӕстӕмӕ гыццыл Къостамӕ йе сфӕлдыстадон бындурмӕ рахизӕм ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, поэт кӕнӕ фыссӕгӕн йӕ ном уӕд нӕ фесӕфы ӕмӕ йӕ чингуытӕ йын куы рауадзынц, кӕнӕ та сӕ ногӕй куы рауадзынц, исты ӕмбырдгондтӕ куы саразынц, кӕнӕ йын йӕхиуыл цавӕрдӕр уацтӕ куы ныффыссынц. Ахӕмӕй исты фендзыстӕм хӕстӕгдӕр фидӕны? Ӕнӕмӕнгӕй фендзыстӕм. Фыццаджыдӕр рацӕудзӕнис Къостайы нӕ ирон фӕндыр, йӕхи къухӕй цы ныффыста, автографтӕ чи хуынынц, уыдон дӕр дзы уыдзысты, стӕй мыхуыргонд текст дӕр нӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Къостайӕн уыди диссаджы рӕсугъд къухфыст, нӕ? Мӕ йӕ уый дӕр скъоладзаутӕн уыдзӕни хъомылады фӕрӕз. Иннӕрдыгӕй та ахуыргӕндтӕ чи сты, ахуыргӕндтӕ, филологтӕ, наукӕйы кусджытӕ, уыдонӕн фадат уыдзӕни архивмӕ ма цӕугӕйӕ райста мӕ йӕ абарста кӕрӕдзиуыл. Куыд у Къостамӕ мыхуыргонд куыд ӕрцыдис, уый дын иу хабар. Иннӕрдыгӕй та, зӕгъӕм, ӕндӕр адӕмхаттӕй чи райса, уыдон дӕр тынг бацин кӕндзысты. Уӕдӕ Мамиаты Изетӕ сарӕзта Къостайы взаджы дзырдуат ӕртӕ томӕй. Уый у стыр наукон куыст, бирӕ йыл фӕкуыста, ӕмӕ ӕппынфӕстаг ӕрхӕццӕ и мыхуыры бонмӕ. Ӕмӕ йой дӕр куы рацӕуа, уӕд оргкомитеты фидаргонд у программӕйы, уӕд уый дӕр стыр лӕвар уыдзӕнис. Уымӕй уӕлдай ма методикон чиныг дӕр рацӕудзӕни Къостайы сфӕлдыстадӕй, мӕйой дӕр ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн уыдзӕнис ахъаззаг лӕвар. Уӕдӕ мӕнӕ мах комкоммӕ Фысты цӕдис дӕр баныхас кодтам ӕмӕ цӕцӕны ӕвзагыл ирон фӕндыр рацӕудзӕни нӕхъӕнӕй, стӕй ма ноджы авайраг ӕвзагӕй. Ӕмӕ сӕ нӕ зӕрды ис схонӕн, бӕстон бӕлвырд нӕма у. Зӕгъӕм, фынддӕсӕм октябрмӕ куы нӕ сцӕттой, уымӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст тӕлмац сӕ кӕнынц. Фӕлӕ, зӕгъӕм, октябры кӕронмӕ кӕнӕ ноябры куы сцӕттой, уӕддӕр хорз уыдзӕн. Ай Къостайы нӕ юбилейон аз, ӕмӕ сӕ уӕддӕр хъуамӕ ардӕм ӕрбахонӕм ӕмӕ сыл бацин кӕнӕм, стӕй сын бузныг зӕгъӕм, цы диссаджы куыст кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ хабар афтӕ уыдис, ӕмӕ иу гыццыл цалдӕргай ӕмдзӕвгӕтӕ стӕлмац кодтой. Ныр та ӕнӕхъӕн чингуытӕ. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй нудӕсӕм азы ӕз бацӕттӕ кодтон французаг тӕлмацгӕнӕгимӕ Къостайы уацмыстӕ французаг ӕвзагыл рацыдысты. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Битары-фыртӕн баххуыс кодта, хорз чиныг рацыди ӕртӕ взагыл – иронау, уырыссагау, французагау. Уӕдӕ мӕнӕ хорз хъуыддаджы архайд исы Кодзырты Жаннӕ дӕр, ис ӕм йӕхи рауагъдад ӕмӕ уадзы ирон фӕндыр англисаг ӕвзагыл. Англисаг ӕвзагыл ӕмӕ уый дӕр хъуамӕ Йосы йедмӕ рацӕуа. Ныридӕгӕн ӕй Мӕскуымӕ арвыста типографимӕ ӕмӕ йой дӕр куы рацӕуа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы чиныгкӕсджытӕ зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Зынгӕ. Зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Гыццыл адӕмӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ йын цӕмӕй апырх уа ӕппӕт дунейыл, уый тыххӕй ис иу фӕрӕз тӕлмац кӕнын. Тӕлмацмӕ Киосы куыст мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауади ацы аз, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ ног ӕвзагыл рацӕудзӕн ирон фӕндыр. Стӕй махӕн дӕр хорзӕй тӕлмац кӕнын автортӕ дӕр нӕм ис, фӕлӕ цымӕ гъер Юра, нӕ горӕты цӕрджытӕн та куыд уайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын? Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ма хъуыды кӕнынц ӕви нӕ, уый нӕ? Бамбӕрстон дӕ, цӕй кой кӕныс, уый. Ме хӕст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕ дӕ хъуыды. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта нӕ горӕты проспектмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ адӕм бафарстой Къостайы уацмысты нома цыппар рӕнхъон бакӕсой. Ома цы цы рауади, рауади сын, нӕ рауади, уый та мӕнӕ нӕхӕдӕг фендзыстӕм ныртӕккӕ. Бакӕсӕм ма сӕм. Ныббар мын, кӕд-иу дӕ мӕ зарӕг, кӕуӕгӕй фӕкӕса миййаг, кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарыд йӕхи фӕндиаг. Ӕз топпӕй нӕ хъазын, сбарӕг нӕ дӕн, Ӕхсаргард ысласын мӕ бон нӕу мӕнӕн. Сыст райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи ӕмӕ скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Цӕйты фсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Раджы хохы цъуппӕй кастис иу рафийау. Мигъ йӕ бын ӕмгомӕй бадти урс цӕсгом билау. Мах хуызӕн мардмӕ нӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты, фезмӕлӕн нал уыдис абон нӕ уӕлмӕрдты стырӕй-чысылӕй. Уыйбӕрц ӕрцӕугӕ нӕма федтон иу ранмӕ, уыйбӕрц ӕркӕсгӕ нӕма федтон иу зианмӕ хохӕй-быдырӕй. Додой фӕкӕнӕт нӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сау фӕныкӕй уӕ куы фенин, фӕлтау зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иумӕ уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Гино, Гино, Гис, Югедене мис, Коне Хосе, Архатемесе. Лондон нӕ уыдис? Ӕхсызгон мын уыдис. Раст зӕгъгӕ, Барис, мӕхи цӕттӕ кодтон, зӕгъын, ӕртӕккӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг бафӕрсон. Мӕнӕ ирон ӕвзаджы бон куы вӕййы, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц бирӕтӕ. Цӕй, ирон ӕвзаг фынддӕсӕм мӕй ӕрхъуыды кӕнынц, стӕй та иннӕ фынддӕсӕм мӕймӕ ферох кӕнынц, зӕгъгӕ. Къоста йӕхӕдӕг дӕр фыста, иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн. Ӕмӕ мӕм уыцы хъуыды ныр дӕр фӕзынди, зӕгъын, кӕд мыййаг ӕрмӕстдӕр та ӕмӕ нӕ фынддӕсӕм октябры хъуыды кӕндзыстӕм, ӕмӕ та иннӕ афӕдзмӕ, иннӕ фынддӕсӕм октябрмӕ Къоста гыццыл афтӕ фӕфӕсвӕддӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ бакастӕн ацы адӕммӕ ӕмӕ гыццыл цыма фӕныфсджын дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕз мӕнӕ мах этот культурӕйы министрады хӕдзары бадын. Мӕ уыцы ран дӕр уыди оргкомитеты ӕмбырд, культурӕйы министрад нӕ ӕрӕмбырд кодта. Мӕ уыцы ран диссаджы хорз ныффыста сценарий Цӕриаты Валера. Ӕмӕ дзы ӕппӕт хъуыддӕгты дӕр нысангонд ӕрцыдысты, мӕ уый къух куы бафта, уӕд уый стыр хорз хъуыддаг уыдзӕни Къостайы ном сбӕрзонд кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бардзырд ӕрцыди культурӕйы министрадӕй ӕппӕт районтӕн дӕр, цӕмӕй уыдон дӕр бацӕттӕ кӕной сӕ концертон программӕтӕ. Цыдӕр фӕрсинаг дӕ иды. О, мӕн фӕрстытӕм кастӕн. Гъер зӕгъӕм, Барис, Къостайы ном зӕгъӕм, чидӕр нӕ зоны, нӕ? Афтӕ рауадис. Цы нӕ вӕййы? Къостайы фыст ӕнӕмӕнг цавӕр, Германы Къостайы фыст уацмыстӕй ӕнӕмӕнг цавӕр бакӕсын кӕнис, стӕй цӕмӕн? Мӕнӕ Къостайӕн йӕ ирон фӕндыры диссаг цӕй мидӕг и зонут? Цыфӕнды кар адӕймагӕй куы райса, алолай кӕмӕн фыст ӕрцыди, Зидӕй сывӕллоны. Хъуыбады та тынг зӕронд лӕгӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы алолайы Хъуыбадымӕ иунӕг кар дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ дзы Къоста кӕй ном не ссардта. Алы кар дӕр дзы йӕхицӕн цыдӕр хорз ссардзӕнис. Фӕлӕ ирон нӕ рауагъдад ӕртӕккӕ хорз уавӕры нӕй, алчидӕр ӕй зоны. Фӕлӕ ирон фӕндыр уӕлдай ма уадзын хъӕуы сывӕллӕттӕн чингуытӕ. Мӕнӕ Алолайы дӕсаздзыд лӕджы бын цӕвхат Хёйӕнгты иу азӕй дӕсаздзыдмӕ цы мдзӕвгӕтӕ фысти, нӕ, Хёдонӕн се ппӕтӕн дӕр рауадзын сӕ хъӕуы хорз нывтимӕ, нӕ, цӕмӕй мӕнӕ ам кӕй федтам, уыцы сывӕллӕттӕ фылдӕр уой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ стыр дамгъӕтӕй фыст хуызджын чиныг куы райса, уӕд ӕй йӕ зӕрдӕ хуыздӕр райсдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, рауагъдӕн йӕ бон у ӕмӕ йӕ дыс кӕна конкурс. Хуыздӕр чи сфӕлгонц кӕна Къостайы сывӕллӕттӕн фыст ӕмдзӕвгӕты. Ӕмӕ сӕ йӕ уыцы нывтимӕ уагъд куы рцӕуой, уӕд уый цыфӕнды, куыд фӕзӕгъынц, цыфӕнды ахуыргӕнӕгӕй дӕр фылдӕр ӕххуыс бакӕндзӕни, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ исы, йӕ зӕрдӕ исы. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ чи сты, нӕ, уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕ суанг Шота Руставелийы дӕр рауагътой сывӕллӕттӕн. Дӕс хатты йӕ фӕкъаддӕр кодтой, ме стыр дамгъӕтӕй ныммыхуыр кодтой, нӕ? Ӕмӕ йӕ сывӕллон гыццылӕй куы бакӕсы, ме зӕрдӕмӕ куы райсы, уӕд ӕй дарддӕр фӕагуры, нӕ? Мӕ пынфӕстаг ӕрцӕуы сӕйраг текстмӕ. Ам дӕр афтӕ кӕнын хъӕуы. Къостайы ирон фӕндыр фыццаг къласы нӕ бамбардзысты, фӕлӕ йын йӕ сывӕллӕттӕн фыст ӕмдзӕвгӕтӕ уасӕг, уасӕг, алолай, уыдон иумӕ куы райсай, нӕ, мӕ сӕ куы ныммыхуыр кӕнай, уӕд сӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ райсдзысты. Ӕмӕ уый стыр хъомыладон фӕрӕз уыдзӕнис. Ме цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ ахуырады министрад дӕр, стӕй рауагъдад дӕр ферох кодтой. Масиаз ахӕм сывӕллӕтты чиныг нӕ рацӕудзӕнис. Науи та тынг хъӕуы, тынг хъӕуы. Барис, дӕ ныхасмӕ хъусгӕ мӕ хъус ацахста, нывты кой скодтай, зӕгъгӕ, ӕмӕ Тугъанты Махарбег кӕддӕр Хетӕгкаты Къостайы схуыдта ирон нывкӕнынады бындурӕвӕрӕг. Фӕлӕ йын мӕнӕ афтӕ зӕгъай, ӕмӕ йӕ нывтӕн ныккӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, музейты нал цӕуынц, уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕ. Нымадӕй уыйас бирӕ дӕр не сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, Къоста ныв кӕнынмӕ уыйас ӕргом цӕуыннӕ аздӕхта, фылдӕр фыссынырдӕм цӕмӕ фӕци? Кӕд ӕмӕ йӕ къухӕвнӕлд тынг дӕсны уыди, уӕддӕр. Къоста йӕ ахӕм диссаджы лӕг уыдис, нӕ, ӕмӕ йӕ махӕн радта Хуыцау. Ӕмӕ йын йӕ хъусы цы бадзырдта Хуыцау, нӕ, радта йын курдиат, хъомыс ын радта. Ӕмӕ Къоста иу хъуыддагмӕ куы бавнӕлдаид, уӕд дзы иннӕтӕ ферох уыдаиккой. Зӕгъӕм, Къоста губернатор ратӕрын кодта ардыгӕй. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕмы ныхмӕ уыди ирон скъолатӕ ӕхгӕдта. Ме Къоста тӕрын кодта, фӕлӕ йын йӕхи дӕр арвыстой. Ӕмӕ адӕймаг хӕсты куы уа, уӕд ын уыйбӕрц фадат нӕ вӕййы нывтӕм дӕр йӕ хъус дарынмӕ. Зӕгъӕм, Лабӕй йӕ хӕдзары куы цардаид кӕнӕ Дзӕуджыхъӕу, уӕд ын фылдӕр бантыстаид, фӕлӕ политикон тох дӕр кодта, литературон куыст дӕр кодта. Уӕдӕ Алагиры аргъуан дӕр снывӕфтыд кодта. Ӕмӕ кӕдӕм нӕ февнӕлдта Къоста, ахӕм диссаг нӕ уыди. Уӕдӕ мӕнӕ цӕмӕй сараза литературон ӕвзаг, ёй тыххӕй кӕм нӕ балӕууыди Къоста, ахӕм нал баззад. Суанг ма мӕнӕ Сатихъары дӕр балӕууыди Хуссар Ирыстон, Ёсхъӕуы. Ома уым та куыд дзурынц. Ӕмӕ Ёдон иууылдӕр сӕм куы байхъуыста, зындгонд у, йӕхӕдӕг туаллаг уыди, нӕ? Фӕлӕ ӕппынфӕстаг ирон литературон ӕвзаджы бындурӕн райста Дзӕуджыхъӕуы ныхасыздӕхт. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу цардысты алы кӕмттӕй дӕр, нӕ? Мӕ мӕнӕ иуагмӕ куыд ӕрымбырд уой, афтӕ ӕрымбырд сты, нӕ? Мӕ сӕ ныхасыздӕхт чи уыди, нӕ, уый уыди тынг рӕсугъд. Мӕ уӕд Къоста йӕуыл ӕрлӕууыд. Зӕгъӕм, Алагир у нӕ дзурынц. Рахизфарсы район та Урсы бӕсты зӕгъдзысты уырсытӕ. Иу рӕстӕг иу сылгоймаг йӕ сывӕллонмӕ дзуры, ӕндахӕй хуыдмӕ, дам, уырсытӕ ма радав. Фӕлӕ сывӕллон худти. Уый, дам, бӕх у, фӕлӕ, дам, ды мӕнӕн ӕндах ӕрбахӕсдзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Къуыдаргом дӕр ӕндӕр ныхас здӕхти уӕртӕ Чысангомы дӕр, Туалгомы дӕр нӕ. Ӕмӕ Къоста Иосы хъуыддагыл дӕр бирӕ тых бахардз кодта, цӕмӕй литературон ӕвзаг сараза. Уымӕн ӕмӕ Къоста ӕмбӕрста, литературон ӕвзаг у адӕмы иугӕнӕг. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ Юрийӕн райгуырӕн хъӕуы скъолайы ахуыр кодтон ӕмӕ дзы мемӕ ахуыр кодтой хуссарирыстойнӕгтӕ тынг бирӕ. Ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дзырдтой къуыдайраг ныхасздӕхтӕй, фӕлӕ йӕ мемӕ чи ахуыр кодта, уыцы лӕппутӕ та ӕйтмардзӕ дзӕбӕхы литературон ӕвзагыл дзырдтой. Мӕ абон Фыййаджы Блунгты куы фӕцӕйцуай, нӕ, уӕд ӕй нӕ бамбардзынӕ. Ӕрмӕст хӕлардзинад нӕ баиу кодта куырттатаг фӕсивӕды ӕмӕ къуыдайраг фӕсивӕды, фӕлӕ сӕ баиу кодта ирон ӕвзаг. Ирон литературон ӕвзаг сӕ баиу кодта. Ӕмӕ адӕймаг иухуызон куы дзура, уӕд иумӕйаг ӕвзаг дӕр ссардзӕн. Барис, нӕ рӕстӕг тынг тагъд тӕхы, фӕлӕ мӕм уӕддӕр фӕнды иу фарстмӕ дӕм уӕддӕр куыд радтон, уый. Дӕ цӕстӕй акӕсгӕйӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбыр дзуаппӕй, Къостайы амондджын ӕви ӕнамонд адӕймаг схонӕн и? Нет, Къоста уыди амондджын адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ Къоста уыди Хуыцауӕй арфӕгонд адӕймаг. Мӕ Хуыцауы арфӕ фӕхӕццӕ кодта йӕ йӕ мадӕлон адӕмӕн. Барис Бахатрыкӕмӕ йӕхӕдӕг ӕмбӕрста уыцы амонд? Ома, ӕмбӕрста йӕ, ӕндӕрӕй аразгӕ дӕр нӕ кодтаид. Ӕмбӕрста йӕ, тынг хорз ӕй ӕмбӕрста. Емӕ уыцы хъуыдыйыл нӕ фӕуын хъӕуы ацы хай, нӕ программӕйы хай. Барис, стыр бузныг дын бирӕ дзӕбӕх ӕмӕ рӕсугъд фӕндтӕ кой скодтай ӕмӕ сӕ мах дӕр куыд фенӕм, уый нӕхицӕн дӕр нӕ цӕст уарзы. Бузныг уын, банысан. Кӕд уыцы хъуыддаг дзӕбӕхӕй ахӕццӕ уа, уӕд Уӕд уым ардӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй йӕ радзурат. Ӕрбахонын сӕ хъӕуы Къосайы тӕлмац. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Бузныг. Стыр бузныг. Юра, уӕдӕ мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм Хетӕгкаты Къостаимӕ баст темӕ. Дзурдзыстӕм сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц чи у, ахӕм чызгимӕ. Аразы куклатӕ. Ахӕм сӕрӕн уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Кӕд-иу раздӕр кукла дыууӕ суткӕмӕ кодта, уӕд ныр иу бонмӕ дыууӕ куклайӕ цӕттӕ кӕны. Бырнацты Дианӕйы зӕгъыс, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, раст дӕ, диссаджы рӕсугъд куклатӕ арӕвдз кӕны. Ӕрӕджы та бавдӕлд ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы сурӕтмӕ гӕсгӕ кукла сарӕзта. Мӕн нӕхицӕн дӕр, стӕй телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр айзӕр уыцы фадат ис, цӕмӕй йӕ нӕхи цӕстӕй фенӕм, Юра. Ӕрмдӕсны Бырнацты Диана у нӕ уазӕг ӕмӕ йын зӕрдиагӕй зӕгъӕм, ӕгас нӕм цу, Диана. Тынг ӕхсызгон нын у дӕ уынд, ӕмӕ мӕ фыццаджы фыццаг бафӕрсын фӕнды, Къостамӕ цӕмӕ бавнӕлдтай? Къостамӕ бавнӕлдтон, зӕгъдзынӕн нӕ афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ уарза йӕ дзыллӕ, йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ архайа Ирыстонӕн исты пайда ӕрхӕссынӕн, ома цӕмӕй фӕуӕрӕхдӕр уа, фӕрӕсугъддӕр уа. Мӕ мӕнгӕн нӕ загътон ацы ныхӕстӕ, куыд ӕй загътат, афтӕмӕй Бырнацты чызг дӕн, Бырнацтӕ сӕхӕдӕг сты Нарӕй рацӕугӕ Гуыркъуымты комӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, о, мӕхицӕн ахӕм хӕс сӕвӕрдтон ӕмӕ Къостайы фӕлгонц куклайы хуыз скодтон. Диана, бахатыр кӕн, мыдадзын цырӕгътимӕ тынг ӕнцонтӕй архайдтай, уый зонын, фӕлӕ цӕмӕй конд у ацы кукла та? Хуымӕтӕг ӕлыгӕй. Ӕлыгӕй? Ӕлыгӕй. Уыцы хабар дӕр уын ракӕндзынӕн. Къостайы скӕныны размӕ бирӕ фӕныхас кодтон нывгӕнджытимӕ, ӕрмдӕснытимӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр мын афтӕ дзырдтой, нӕ дын рауайдзӕн, ома портретон хуыз, дам, дын дзы нӕ рауайдзӕнис, ай у хуымӕтӕг ӕлыг. Портретон хуыз та цӕмӕй рауайа, уый тыххӕй хъӕуы полимерон ӕлыг. Уый та йӕхӕдӕг зындӕр архайд у, стӕй бирӕ зынаргъдӕр у. Ӕмӕ уым куыст дӕр ӕндӕр у. Фӕлӕ рӕсугъдгӕй уыцы ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, бирӕ сыл фӕхъуыды кодтон. Ми фыдӕнӕн сарӕзтай. Фӕлӕ уӕддӕр иу ран не рбадтӕн, балхӕдтон. Фыццагӕй скӕнынц скульптурный пластилин хуыйны. Мӕ уал ӕй уымӕй скӕнынц. Стӕй уымӕй уже слепоктӕ скӕ, формӕтӕм афтӕ дарддӕр парахат кӕндзынӕ. Герман ӕрдӕбон загътам, дыууӕ иу суткӕмӕ дыууӕ куклайы скӕныс, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы Къостамӕ гӕсгӕ сурӕттӕ. Фыццаг кукла тынг зынтӕй уыдис, тынг зын. Къуыривӕццӕгӕн, на, уже фылдӕр сты. Фӕлӕ фыццаг кукла куы кодтам, къуыри ӕвӕццӕгӕн ӕмбырд фӕкодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы цыдӕртӕ нӕ цыдис, мӕ та уый баивтон, мӕ та уый ногӕй скодтон. Уый фыццаг хатт куы кодтай, ӕмбарӕм ӕй дарддӕр та? Ныр та бонмӕ ис ӕртӕ куклайы дӕр. Кӕс-ма, конвейер, нӕ? Конвейер, о. Мӕнӕй фарсмӕ чи у, цӕугӕ та нӕ у, чи у? Зӕгъӕн ис афтӕ дӕр. Ома куклаты куыст... Хъыгагӕн разгӕмттӕ йыл не скӕнын. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй куклаты куыст 12 азы кӕнын. Уый раздӕр скодтай, нӕ? Уыцы куклатӕ фыццагдӕр ахӕмтӕ райдыдтон. Ну, бирӕ хуымӕтӕгдӕр уыдысты, стӕй уӕддӕр фӕаивдӕр сын кодтон. Сӕ уӕлӕдарӕс дӕр нӕ сыхаг республикӕты национ уӕлӕдарӕс дӕр кӕнын райдыдтон. Стӕй уӕд адонӕн дӕр, ирӕттӕн дӕр сӕ фӕлгонц фӕрӕсугъддӕр кодтон. Кӕмӕн ма дзы йӕ къухы чъиритӕ, ӕртӕ чъири сӕвӕрдтон. Бахатыр кӕй сӕ дзурыс, мӕ хорз уайт нӕ режиссертӕ дӕр нын сӕ куы вдисиккой, уӕд уымӕн ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг бахатыр кӕдӕр. Мах дарддӕр Кӕмӕн йӕ къухы ӕртӕ чъири, кӕмӕн фӕндыр, кӕмӕн гогон, кӕмӕн хъуылӕг, лӕппутӕн дӕр афтӕ бӕгӕныйы къус йӕ къух, кӕмӕндӕр доули, ома фӕаивдӕр сты, фӕрӕсугъддӕр сты. Диана, дӕ уарзондӕр куклайы бынат нӕма бацахста? Хъавы. Хъавы? Хъавы. Ага. Ӕмӕ нӕ цӕмӕй бауырна, Къостайы бирӕ уарзыс, уый тыххӕй нын хъуамӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ам комкоммӕ эфиры хъуамӕ йе мдзӕвгӕтӕй кӕцыфӕнды дӕр цыппар рӕнхъы радзурай. Ага. Мӕгуыр зӕрдӕ. Табуафси. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, тӕхудиаг кӕм нӕу сӕрд, сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы. Цырагъ нӕм чи ссудзы фӕсхӕрд. Бауырныдта нӕ, Диана, бауырныдта нӕ цыппар рӕнхъӕй фылдӕр кӕй бакастдӕ, уый нӕхӕдӕг федтам. Ӕрдӕбон ма фарст дӕр сарӕзтам, мӕ ном дӕр афтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ цыппаррӕнхъонтӕ фылдзыды, уӕддӕр фӕфылдӕр кодтай ӕмӕ дын бузныг. Кӕс-ма. Диана, дӕ иу интервьюйы куыд базыдтам, афтӕмӕй национ ӕууӕлтӕй ӕхсызгонӕй пайда кӕныс дӕ. де сфӕлдыстады. Уый цӕй нысан у? Иннӕтӕй дӕ хицӕн уӕвын фӕнды, модӕ у, ӕви дӕ зондахаст ӕцӕгӕйдӕр национ бындурыл ӕнцайы? Ӕви ртӕ дӕр иумӕ гӕнӕн ис? Ртӕ дӕр иумӕ гӕнӕн ис, фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕз экономист дӕр мӕ юрист дӕр дӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ аивадмӕ тынгдӕр ӕхсайдта. Ӕмӕ экономистыл куы ахуыр кодтон, уӕд дыккаг курсмӕ куы бахызтӕн, уӕд бацыдтӕн цыппӕрӕм хуыйджыты лицеймӕ дӕр. Мӕ лицей уже лӕмбынӕгдӕр райдыдтон ирон национ костюмы истори ахуыр кӕнын, цавӕр хӕйттӕй вӕййы, куыд конд вӕййы, цӕмӕй йӕ барӕсугъд Дӕ куыстытӕ дын уынӕм ныр, нӕ? О. Именно ӕндӕр адӕмыхатт, ӕндӕр нациты кой скодтай, нӕ ма сӕ уӕлдӕр гӕсгӕ. Ома сӕ истори сын, о, сӕ истори сын ахуыр кодтон, цавӕр хӕйттӕй конд вӕййынц, цӕмӕй сӕ барӕсугъд кӕнынц. Стӕй уӕд мӕ дипломы куыст дӕр уыдис ирон разгӕмтты ӕмӕ хорз бацӕттӕ кодтон. Фӕндзӕм разряд мын радтой, лицей уымӕй уӕлдӕр не вӕрынц. Уым дӕр разрядтӕ дӕттынц? О, уым дӕр разрядтӕ дӕттынц. Ныр мын ӕрдӕбон загътай, ома куыддӕр мӕ зӕрдӕ фылдӕр аивадмӕ, сфӕлдыстадмӕ хсайдта, зӕгъгӕ. Ер мӕнӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг нырма скъолайы куы уыдтӕн, уӕд махмӕ дӕр труды урочытӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй райдайынц фыццаг къахдзӕфтӕ. Мӕ мах дӕр ахуыр кодтой быйын дӕр, ма афтӕ дарддӕр, бисерӕй дӕр ма цыдӕртӕ куыстам. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕцыдӕр къӕпхӕныл фӕуагътон, ма ӕндӕр цӕуылдӕр сцымыдисаг дӕн. Ды та куыд ӕмбарын, афтӕмӕй йӕ нӕ ныууагътай, дарддӕр йӕ хӕццӕ кодтай. Омбарнӕй экономист дӕр, юрист дӕр. Фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ ныууагътай, цӕуылнӕ ацыдтӕ дӕ ӕндӕр фӕндагыл? Уӕддӕр адӕймаджы зӕрдӕйы цыдӕр ӕвӕццӕгӕн. Уый дӕр у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ам ахуыргӕнӕгӕй дӕр тынг аразгӕ у ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Скъолайы нӕм, куыд загъта, афтӕмӕй фӕллойы урок дӕр уыдис. Емӕ нын уыдис замманайы ахуыргӕнӕг Дзугаты Рая Рыдонӕй. Ӕмӕ уый нын тынг бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта. Хуыстӕй-иу нӕ баззадыстут? Нӕ баззадыстӕм. Къухӕй хуыйын дӕр нӕ сахуыр кодта, машинӕтыл хуыйын дӕр, быйын дӕр. Тынг хорз нӕм кастис. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уым райдыдта цӕуын ацы хабар, фӕлӕ Афтӕ рауадис, ӕмӕ фарсым къӕсфысты мӕ нӕ бауагътой скъолайӕ. Хъуамӕ иуӕндӕс аз фӕудай. Мӕ куы фӕдӕн, уӕддӕр та мӕ нӕ бауагътой лицеймӕ фыццаг бацӕуын. Ома скъола дӕр хорз фӕдӕн, сызгъӕрин майдан райстон ӕмӕ, дам, хъуамӕ дарддӕр уӕлдӕр ахуыры скъоламӕ бацӕуӕм. Афтӕмӕй бацыдтӕн экономистыл ахуыр кӕнынмӕ. Ныййарджытӕ куыд уарзынц, афтӕ? Чызджытӕ Мах афарстам горӕты цӕрджыты, зӕгъын, Ирыстоны ӕппӕтӕй размӕдзыддӕр ӕмӕ пайдахӕссӕгдӕр сфӕлдыстадон къабаз та цымӕ цавӕр у? Цымӕ цы хъуыды кӕнынц, уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ фылдӕр размӕ цӕуы видеоигрӕтӕ. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, ма хеуонӕй алкедӕр ӕй фиццаг, алкедӕр ӕй фиццаг бунати алкедӕр ӕнгъезуй ниввӕрун. Кинугутӕ дӕр къохӕй ке кӕнунцӕ мӕнӕ, етӕ дӕр. Ну, музыка кӕнӕ кино. Кӕнӕ уый, кӕнӕ уый ӕндӕр ахӕмӕй бынтон ницы. Ну, адӕмы царды хуыздӕр уавӕры чи кусы, уавӕрыл йӕ осы сферӕ. Театры кусын ӕмӕ театр уый тыххӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсты музыкӕ. Ӕз мӕхӕдӕг ныййарӕг дӕн, афтӕ ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕтты сывӕллӕттӕн цы пайда хӕссы, кӕсы министрад хӕсдзӕн уыдон ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ахуырад, ахуырад. Алывӕрсыг сты, куыд федтам, афтӕмӕй. Фӕлӕ, Диана, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, адӕймаг хъуамӕ цавӕр уа йӕ миниуджытӕм, йӕ миддунемӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕнӕ куклатимӕ кусын райдайа? Ӕртӕккӕйы хицӕй куыд ӕппӕлдзӕн, уый фендзыстӕм. Наг, уый не уарзын мӕхицӕй. Уӕддӕр. Уымӕ хъуамӕ уӕддӕр йе ргом здӕхт уа йӕхи Ирыстоны ӕгъдаумӕ, традицитӕм гӕсгӕ. Ӕз ма дзы бафтауин. Мӕнӕ лыстӕг куыст кӕнын куы нӕ уарзай, уӕддӕр нӕ рауайдзӕн. Иу афтӕ ну, стӕй дӕр уыцы хъуыддаг цыфӕнды куыст куы кӕнон. Стӕй куысты хъуамӕ дӕ уд сывӕрай ӕнӕмӕнг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый цы амоны дӕуӕн? Афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕ уд дзы бавӕрдтон, уый, уый цы амоны? Хӕстӕй йӕ мӕ бон ацахсын нӕ уыцы ныхасы мидис. Куыд зӕгъон, хъуамӕ мӕхи зӕрдӕмӕ цуа кӕй скодтон, уый. Мӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ цуа, уӕд ӕй хъуамӕ адӕмӕн дӕр ма равдисон. Мӕм афтӕ кӕсы. Алы дӕсныйады дӕр афтӕ у, стӕй фӕдзурынц дӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ цуа, ӕмӕ хӕринаг дӕр куы скӕнай, дӕхӕдӕг куы нӕ бахӕрай, уӕд хъуамӕ искӕмӕ дӕр куыд радтай, зӕгъгӕ, хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕ зӕрдӕйы уылты ацӕуа, стӕй уӕд адӕмӕн. Уӕдӕ. Зӕрдӕмӕ цӕуыны кой кӕд скодтам, уӕд ма мӕ фӕнды ӕртӕбон нӕ эфир размӕ кӕимӕдӕр ныхас кодтон ӕмӕ уый дӕр фӕхъуыды кодта, нӕхи кусджытӕй ӕмӕ уый дӕр фӕхъуыды кодта, сыгдам у афтӕ. Нӕ уырыссагау афтӕ фӕзӕгъынц, эффект зловещей долины, зӕгъгӕ. Уый, дам, мӕнӕ сфӕлдыстадон адӕймаг ацы хатт куклаты аразӕджы кой кӕнӕм, цыдӕр афтӕ хорз куы саразы ӕмӕ йӕм куы бакӕса, уӕд ӕм удыгас адӕймаджы хуызӕн фӕкӕсы, ӕмӕ йӕ нал фӕуарзы, йӕ бон ын йӕ цӕстытӕм кӕсын нал вӕййы, зӕгъгӕ. Дӕуӕн ахӕм цау дыл никуы рцыди, Диана? Никуы? Зӕгъгӕ, Ерманы ногӕй та зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн адон хуымӕтӕг ӕлыгӕй сты, мӕ адон гыццыл хуымӕтӕгдӕр хуысдзӕни. Ер полимерон ӕлыгӕй конд чи сты, уыдон тынг бӕлвырд конд сты. Мӕ уыдонӕй ис гыццыл фӕтӕрсӕн дӕр, кӕмдӕр куыддӕр цыдӕр. Уыдонӕй дӕр сты адӕймагы ӕнгӕстӕ тынгдӕр сты. Чызджытӕ ӕз уын иу цау радзурдзынӕн. Иу хатт уыдыстӕм Сочийы журналистты форумы ӕмӕ цыдӕриддӕр немӕ экспонаттӕ аластам куклатӕ. Уыдон иууылдӕр уыдысты, ӕз кӕм цардтӕн, уыцы номыры. Ӕмӕ изӕры атезгъо кодтам, ӕз схызтӕн номырмӕ, дуар байгом кодтон ӕмӕ дын мӕм уыцы талынджы цалдӕр цӕсгомы мӕнӕ удыгас адӕмы хуызӕн куы кӕсиккой. Ме кӕмӕн радзырдтон, уыдон худӕгӕй уымӕ фӕлдӕхтысты нӕ къордӕй. Афтӕ ӕнхъӕл дам нӕ уыдыстӕм. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй федтой, куыд ӕнгӕс сты цӕгӕйдӕр удыгас адӕмы хуызӕн. Мӕнӕ кинонывты дӕр куыд вӕййы, цавӕрдӕр кинонывты, мӕнӕ куклаты цыма удыгас сты, ахӕм сюжет дӕр сын куы рхъуыды кӕнынц, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕл афтӕ конд нӕу. Уӕдӕ фӕнды ма мӕ бафӕрсын дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ куклатӕ ныртӕккӕ кӕмдӕрты сты. Уӕдӕ радзур ма нын сӕ кӕмыты. Ӕз дӕр нӕма раппӕлдзынӕ дӕхицӕй, Диана. Ома фӕсарӕнтӕм сӕ хорз ласынц, ам дӕр сӕ нӕхи республикӕйы дӕр сӕ лӕвар кӕнынц, фӕлӕ туристтӕ дӕр сӕ ӕрласынц ома сӕхимӕ. Фӕсарӕнты дӕр сты, Туркы дӕр сты, Испанийы, Францийы, Бельгийы ӕмӕ Швейцарийы. Уый мӕхӕдӕг кӕй зонын, Америкӕмӕ дӕр ма дзы ӕрвыстой. Уый ӕз кӕй зонын, уыдон. Диана, афтӕ сыл хӕлоф чи кӕны, уыдоны тыххӕй мӕм иу фарст сывзӕрд ӕмӕ мын ӕй нӕ ратгӕ нӕй. Алы хатт дӕр мӕнӕ куклатимӕ чи кусы, уый мӕ фӕфӕнды бафӕрсын, фӕлӕ та мӕ ферох вӕййы. Нал мӕ ферох ацы хатт. Зӕгъ-ма, куклатӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ сывӕллӕттӕн сты. Ӕз ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ сыл сывӕллӕттӕ ныххӕлоф кӕнынц. Ас адӕм сыл ныххӕлоф кӕнынц. Ас адӕм сыл ныххӕлоф кӕнынц. Уӕд куыд у уый? Сывӕллӕттӕн куыд сты? Куклайӕн мӕнмӕ гӕсгӕ кар нӕй, ома гыццылӕй стырмӕ иууылдӕр сӕ уарзынц. Гыццылтӕ сӕ уӕддӕр уыйбӕрц нӕ хъаздзысты, уый тыххӕй ма ай ӕлыгӕй конд сты. Ермӕнӕ хъуымацӕй чи вӕййы, науӕд быд чи вӕййы, уыдон фылдӕр сывӕллӕттӕн сты. Адон та уӕддӕр сувенирон куклатӕ сты ӕмӕ сыл Афтӕ сӕ нӕ хъаздзынӕ. Афтӕ сӕ нӕ хъаздзынӕ, ныппырх уыдзӕнис уӕддӕр. Уый раст. Ӕмӕ куклатӕ ма дӕ фӕнды дарддӕр дӕр кӕнын? Уӕдӕ уӕдӕ ууыл хъуамӕ ӕрлӕууӕм. Ӕмӕ цавӕртӕ ма? Зӕгъӕм, цавӕрдӕр бӕллицтӕм ис? Цавӕр кукла скӕнис, цавӕрдӕр хуызмӕ гӕсгӕ? Ӕмӕ мӕнӕ спектакльтӕ куыд вӕййынц, артистты цавӕрдӕр хъайтары сӕ фӕфӕнды сценӕйыл скӕнын, дӕуӕн та куыд у цымӕ уый? Нӕ, хъайтартӕм гӕсгӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ бынтон мӕ тӕккӕ уыцы темӕйыл дзурын дӕр нӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ, зӕгъӕм, сюрприз у, уый иу ног хъуыды та мӕм ис. Ӕмӕ кӕд... Афтӕ рӕстауайӕн дӕр нӕй, Диана. Нӕ, цӕй тыххӕй дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Кӕд мӕ ӕз 12 азы размӕ куклатӕ кӕнын куы райдыдтон, уӕд нӕ республикӕйы, зӕгъӕм, мӕнӕ иу аст адӕймаджы уыдис, куклаты куыст чи кодта. Абоны бон та нӕ зонын, ссӕдзӕй дӕр уӕлӕмӕ сты. Ӕмӕ ног цыдӕр, ома велосипед не рхъуыды кӕнынц, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ бакӕсынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕ цыдӕртӕ радав-бадав кӕнын райдайынц. Мӕ уый тыххӕй йӕ нӕ хъӕр кӕнын. Кӕс-ма, Сусӕгӕй дӕр нын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Сусӕгӕй нӕ фӕстӕ зӕгъдзынӕн. Ома, Къоста дӕр зӕгъдзынӕн ӕргом, хуымӕтӕг ӕлыгӕй монеттӕмӕ ничи скодта. Уый тыххӕй мӕ дзы архайд бирӕ уыдис, куыд нӕ загътон. Ома, дыууӕ бонмӕ йын акодтам, цалынмӕ йӕ фогонц кодтам, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдзырдӕг дӕр рацыдис. Стӕй уӕд формӕ теттӕ скӕнынмӕ уым рӕстӕг бирӕ хъӕуы. Диана, зӕгъ-ма, рӕстӕг нын бирӕ нал баззад, фӕлӕ уӕддӕр ӕрдӕбонӕй загътай, Къостайы цалдӕр хатты рацарӕзтай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд арӕх вӕййы, уый мӕ дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы? Фылдӕр хатт цӕмӕ гӕсгӕ зоныс, адӕймагмӕ хъуамӕ цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ уа. Ӕмӕ хъуамӕ йе зӕгъӕм мӕнӕ хъӕуӕй горӕтмӕ рацыдтӕ, горӕтӕй хъӕумӕ, йе фӕсарӕнтӕм искуыдӕм ацыдтӕ, кӕнӕ хохмӕ, кӕнӕ денджызы былмӕ, ӕндӕр адӕмимӕ базонгӕ дӕ, ӕндӕр архитектурӕ федтай, ӕндӕр ӕрдз. Адӕймагӕн йӕ цӕст хъуамӕ цин кӕна цӕуылдӕр, рӕсугъд цыдӕртӕ хъуамӕ уына, ӕмӕ уӕд адӕймагмӕ фӕзыны цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ уӕд дарддӕр дӕр йӕ куыст рӕсугъд рауайдзӕни. Фӕлӕ йын ӕнкъарӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд ахӕй дӕр кӕм кӕса алыбон уӕд зӕгъдзӕни, Гъер мын ай кӕцырдӕм хъӕуы? Афтӕ у. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр хохы арӕх вӕййын, гӕнӕн ма амалӕй къуыри иу хатт вӕййын, ӕмӕ хъуамӕ адӕймаг улӕфгӕ кӕна, йӕ цӕст хъуамӕ баулӕфа, рӕсугъд истытӕ фена. Германы фӕнды бафӕрсын дӕу афтӕмӕй, цӕмӕй цӕг дзуапп нын иу рат гыццыл цыбыргондӕй нӕу, мӕн мын рӕстӕг нӕй. Гер дуне размӕ стыр къахдзӕфтӕ кӕны зон ӕмӕ иууылдӕр, ӕмӕ ахӕм бон ӕрцӕудзӕн искуы ӕмӕ зӕгъӕм куклатӕй нал пайда кӕндзыстӕм, нал нӕ хъӕудзысты. Куыд дӕм кӕсы? Уымӕн гӕнӕн нӕй. Нӕй? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Уӕддӕр, куыд ӕй зӕгъон, нӕ хӕххон стъалытӕ уыдон сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Хӕххон стъалы. Цымыдисаг дзуапп. Ахӕм Уырыссагау та ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц визитная карточка республики. Мӕхи зӕгъӕм нал сты куклат. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мауал уой, афтӕ ма банхъӕл, тынг мӕ фӕнды. Фӕлӕ зӕгъӕм нал сты, цы куыст кӕнис, экономист, юрист? Мага, дыууӕ дӕр мын ӕнтысынц. Ома экономисты куыст дӕр кӕнын. Бамбӕрстам. Диана, стыр бузныг дын. Рӕстӕг нын нал и. Программӕйы нӕ кӕрон кӕнын хъӕуы. Тынг аив куыст кӕныс ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ма дзы дӕ къухы куыд бафта, уый. Фӕнды ма нӕ сфӕлдыстад йӕ царды нысан кӕмӕн у, иу ахӕм адӕймаджы тыххӕй зӕгъын. Бӕззаты Андрей, фӕсномыгӕй Скиф, дыууын цыппӕрӕм августӕй фынддӕсӕм сентябрьмӕ Чехойты Асланы ног музей Санкт-Петербурджы уыдзӕн йӕ куыстыты равдыст «Грани времени», зӕгъгӕ. Аивад иртасджытӕ нывгӕнӕджы нымайынц йе сфӕлдыстады арф хъуыды кӕмӕн ис, ахӕмыл. Ӕнцайы йын, цы бонтӕ рацард, уыдоныл. Арӕх ын дзы вӕййы мифологон сурӕттӕ, ныр дӕр уыдзӕн афтӕ. Йӕ равдыст бабаста Нарты кадджытимӕ. Авторӕй нывты фӕрцы дзуры ӕнусон цардыл. Йӕ сӕйраг нысан у, Нарты кадджыты цы дуне ӕмбарынад ис, уый аивады ӕвзагыл радзурын. Ӕнтысгӕ дӕр ын хорз кӕны, йӕ алы куысты дӕр ис цавӕрдӕр нысан хуымӕтӕджы нӕ. Скиф ӕппынӕдзух ногӕй ӕмӕ ногӕй бакӕсы Нарты кадджытӕ, уыдон сты ирон адӕмы незаманты историйы тӕккӕ хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ. Бӕззайы-фырт ирдӕй ӕвдисы нӕ фыдӕлты историон цардыуаг, сӕ зондахаст, сӕ бӕллицтӕ. Йӕ куыстыты фылдӕр пайда кӕны цъӕххуыстӕй. Уый фӕрцы ӕвдисы трагикон фӕзилӕнтӕ дӕр, зӕгъӕм, нывты взагӕй дзуры ныртӕккӕйы царды зын уавӕртыл ӕмӕ суанг Нарты хъайтартӕн сӕ бӕхты тыххӕй куы дзура, уӕддӕр уымӕн ис йӕхи нысаниуӕг. Уӕдӕ уыдон ӕмбарынц адӕймаджы, царды та семӕ ӕмдзу кӕнынц. Кӕд Скиф хуызджын ахорӕнтӕй пайда кӕны, уӕддӕр йӕ алы куысты дӕр ис цавӕрдӕр хъуыды ӕмбӕхст. Равдыстмӕ чидӕриддӕр ӕрбацӕуа, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн бирӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ ссарын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Фӕлӕ ма нӕ дыууӕ ныхасы зӕгъын фӕнды, Юра. Боны ахасты тыххӕй дӕр синоптиктӕ зӕрдӕ бавӕрдтой субтропикон тӕвдӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕ къуыри термометры барӕн хӕрдмӕ ныццӕвдзӕн ӕмӕ-иу акӕсдзӕн 30 градусы сӕрты. Гӕнӕн ис, ӕмӕ та адӕм сӕхи донмӕ хӕстӕгдӕр ласын райдайой. Хӕстӕгдӕр суткӕйы уымӕй тас нӕма у, фӕлӕ хур йӕ зынгцӕстӕй кӕд ныккӕсдзӕн, уымӕ бирӕ нал баззад. Стӕй ӕй дӕ ды адӕмӕй зӕгъыс, фӕлӕ донмӕ багӕппытӕ кӕндзысты. Мӕнӕ ныртӕккӕ куыд загътай, афтӕ, фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, цӕрӕгойты тӕвд нӕ тыхсын кӕны? Куыннӕ сӕ тыхсын кӕны бӕгуыдӕр, бирӕ хӕттыты федтон горӕты уынгты ӕнтӕфӕй чи стыхст ӕмӕ аууон рӕтты ривӕд чи кӕны, ахӕм куыйтӕ ӕмӕ гӕдыты дӕр. Сырддон цъиуты та? Мӕнӕ хуымӕтӕг сырддон цъиуты тыххӕй дзурыс, Юра? Хуымӕтӕг сты ӕви нӕ, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ма уӕртӕ бакӕс. Ацы кадрты автор мӕхӕдӕг дӕн. Иу ран сатӕджы бадтӕн ӕмӕ дын сӕ цъыбар-цъыбурмӕ раздӕхтӕн. Кӕсын ӕмӕ дзы иу рыджы бын йӕхи фӕкодта, йӕхи дзы ӕвдулын райдыдта. Ахӕм арӕхстджын ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд уыди, ӕмӕ йӕм иу афон иннӕ сырддон цъиу дӕр бахӕлӕг кодта. Дыууӕйӕ дӕр бӕгъдулӕг кӕнынмӕ фесты. Доны дӕр фӕнайынц сӕхи мӕргътӕ хӕдӕгай, фӕлӕ сын ацы хатт рыджы денджыз зӕрдӕзӕгъгӕ дӕр уыди. Уӕртӕ дыккаг. Ӕмӕ уый ӕрмӕст тӕвды тыххӕй нӕу, Юра. Ахӕм хуызы цъиутӕ сӕхи сӕрибар кӕнынц сӕ уӕлӕ чи цӕры ӕмӕ сын сӕ туг чи цъиры, уыцы чысыл хилджытӕй. Рыг сын ӕхгӕны сӕ улӕфӕнтӕ ӕмӕ мӕргъты буарӕй азгъӕлынц, уыдон та сӕ рӕстӕгмӕ сулӕфынц. Суанг ма хуымӕтӕг карк дӕр афтӕ кӕны. Тугцъиртӕ хорз не сты, фӕлӕ сын каркӕй сырддонцъиуӕй хорз фесты. Рифмӕ мын дзы рауади, нӕ? Бузныг, хорз адӕм, уӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Сӕрдӕй ма нымад бонтӕ баззад ӕмӕ сӕ уӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн арвитут. Мах та уал эфиры рохтӕ дӕттӕм нӕ информацион службӕйы кусджытӕм, цӕттӕ уын сты хабӕртты тыххӕй уырыссагау радзурынмӕ. Бон та цаутӕй хъӕздыг уӕд. Хӕрзизӕр. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Хорз хабӕрттӕ хъусут.